doing? Doing good. So you went? Oh, you go back and the fucking way. That's good. I know what is nothing at all. Okay, thank you. Good night. ʻOku ou kole ke u fakatapu ki he ʻOtua ʻoku tau ʻafio hotau lotolotonga. Kole ke u fakatapu atu kia Fotu kae ʻumaʻā houʻeiki. Talakai mo ʻAfisipa pea pehē foki kia Uho Vavaʻu pea mo Haʻa Tauhifonua. Pea ki he Tonga pea mo e vūlangi kotoa pē ʻoku aʻu atu ki ai ʻetau polokalama ko e efiafi ni, tautautefito ki he kau Leimātuʻa kotoa pē ʻoku mou fanongo mai ki heʻetau polokalama Langa Fonua ʻa Leimātuʻa ʻi Muli, ʻoatu ia ʻi he efiafi Tuʻapulelulu kotoa pē, pea mei heni, ʻi he taimi 7 pe ko e 7:30. ʻOku fiefia ke talitali lelei kimoutolu kotoa pē ki heʻetau polokalama he efiafi ni. Ko e ʻikai ke tau toe tali, te tau hoko atu leva ʻetau polokalama. Ka kimuʻa ke tau hoko atu, ʻoku ou kole pē kia Keneti ke ne hanga ʻo fai muʻa haʻatau lotu. Fakamoʻui mai pē ho maika. Pea ke kiʻi fai muʻa haʻatau lotu ke kamata ʻaki ʻetau polokalama he efiafi ni pea tau toki hoko atu. Mālō ʻaupito Keneti. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Taʻengata ʻAfiona. Fiefia ʻo fiefia ʻEiki mau moʻui he houa ko eni. ʻIo. Mau ʻunaloto mai ki he efiafi pehē ni e fonongaʻanga e uike. Ko e ʻemau polokalama, mau kolo tupuʻanga. ʻIo. Moʻui mei ai ʻEiki, pea mau fakafetaʻi. Mālō ʻEiki hoʻo fakakoloa ʻoku fai kia Solo. Mālō. ʻE makatuʻunga ai ʻemau fiefia he ngaahi ʻaho ni koeʻuhi ko e fakakaukau ʻo e meʻangāue ʻoku fakakoloa ʻaki ʻe Solo. Ke fiefia ai e tangataʻi kotoa pē. ʻEiki mau lotu atu. Kau mai ʻa Fotu. Talakai kau mai Sipa. ʻA e kau tangataʻi fonua ʻo Leimātuʻa. Kakai mateakiʻi fatongia. Kakai kuo ke finangalo ke ke meʻangāueʻaki kinautolu. He ko e ʻaho ni kuo mau ʻi ai vīsone. Fai he mau fanga kui. Siʻi ngaahi tamai kuo nau muʻomuʻa atu. Ko ʻenau ngāue eni kuo mau mātaʻia he ngaahi ʻaho ni. Ko ia ʻEiki mau fiefia. Talamai he folofola ka ʻikai ke kau ʻa e ʻAfiona he langa ko e kulanoa. Pehē ke mau fiefia e tangataʻeiki leimātuʻa kotoa pē he tapa e kolo pē. ʻO nau loto leimātuʻa pē. He ko e fonua ʻoku fiefia he taimi kotoa pē. Mahulu ange ʻenau fai ʻa e lotu. Pea ʻoku mau sio pē ki ai ʻEiki. Mau lotu atu ʻEiki fai tāpuekina mai e feʻunga ni. Mau kole Laumālie ke hoko mai. ʻOmi e fiefia ke mau fiefia ai. Ha meʻa kuo ke finangalo he efiafi ni, fakakoloa ʻaki e feʻunga ni. Mau lotu ia ʻEiki, ke ke pea e fili ke mamaʻo. Ko pē ke mau feʻao, kae taki mai e ʻAfiona he fatongia ʻoku mau hanga ki ai. ʻIlonga ʻEiki ha meʻa ʻoku ʻikai ke vaivai, fakakakato atu mai, Tokaimaʻananga e ʻAfiona. Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Mālō ʻaupito. Keneti e fai e lotu kamata ko ia ʻetau polokalama. Kimuʻa ke tau hoko atu, ʻoatu pē ʻetau fanga kiʻi fanongonongo ke fakamanatu atu pē kiate kimoutolu. Kāinga ʻoku mou mamata mai mei he ngaahi feituʻu ʻoku kei ai. Ko e link ko ē ʻetau Zoom ʻi he talu eni ʻetau lele mai ko eni he taʻu ni. Tau ngāueʻaki pē link tatau pē. ʻOku ʻikai ke teʻeki ke liliu e link ko ē he Zoom, ke ke lava hū mai ki loto. Ko hono kehekehe pē ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo ʻoatu ʻa e link ko ia ʻi heʻetau live. Ko e ʻuhinga he naʻe ʻosi ngāueʻaki he kau tama heki ʻo nau hū ʻo hangatonu mai pē ʻo feinga ke heki e polokalama. Ka ʻoku ʻoatu pē ia heʻetau peesi ko e Langa Fonua ʻa Leimātuʻa. ʻOku maʻu pē link ai, te ke sio pē ngaahi fanongonongo ʻoku ʻoatu ʻe Siaosi. Pea kapau ʻoku ʻikai ke ke maʻu ai, pea ke toki tohi mai ke send atu ke ke hū mai ki loto. ʻA ia ko ʻetau link ia, ko e fakamālō pē ki he kāinga kotoa pē, lava ʻa e ngaahi fatongia kotoa pē, ʻoku ou tui ʻe toki haʻu pē ʻa e niʻihi te nau hū mai pē ki loto, ke toki ʻoatu e ngaahi faingamālie, ke lava ke fai haʻamou talanoa mai mo lipooti mai. Tautautefito ki Leimātuʻa, fie fakafanongo e taha kotoa pē ki he ngaahi lipooti, ngāue kuo fakahoko he uike ni. Pea ʻoku ou tui pē naʻa mou mamata ki heʻetau vaʻinga ʻetau fānau, ʻi hono fakahoko ko ē hono fakaava ʻetau malaʻe ʻakapulu, ʻa e fakaava ko ē toʻu vaʻinga ʻi Leimātuʻa, pea ko e meʻa fakafiefia ia. ʻOku ou tui ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻiate kimoutolu te mou fie talanoa mai, ʻa e ngaahi fiefia ko ē naʻa mou aʻusia ʻi he ngaahi ngāue ko ia naʻe fakahoko ʻo makatuʻunga ʻi hoʻomou lava ke mou loto fiemālie ke fakahoko ʻetau langa fonua. ʻOku fakamanatu atu pē foki ki he kāinga kotoa pē, kapau ʻoku ʻikai ke ke ʻasi mai ʻi heʻetau ngaahi polokalama, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ʻoku ke ngalo ʻi heʻetau langa fonua, pe ʻoku ʻikai ke fakakau koe heʻetau langa fonua. Ko e langa fonua ko eni, ko e langa fonua ʻa Leimātuʻa kotoa pē, tatau ai pē pe ko e hā e lahi mo e siʻisiʻi hoʻo kaunga ki Leimātuʻa, ko e langa fonua eni ʻa kitautolu kotoa pē. Pea neongo kapau ʻoku ʻikai ke ke ʻasi mai, mau loto ke fakamālō atu kiate koe. Kiʻi sēniti kotoa pē ʻoku ke foaki ki heʻetau ʻakapulu, foaki ki heʻetau ngāue ko ē hotau malaʻe fakakolo, foaki ki he ngaahi ngāue kotoa pē ʻa e fonua, ʻoku siʻisiʻi ke mau fakamālōʻia atu ʻa e ngaahi foaki kotoa pē ʻoku mou fai, kapau ʻoku ʻikai ke ʻasi mai, ke lava faʻa hū mai ki heʻetau Zoom, ka mau fie fakaʻosi pē fakamālō loto hounga moʻoni kiate kimoutolu, hoʻomou poupou mai, mo hoʻomou fiefia ke paotoloaki ʻetau ngāue langa fonua. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ko kitautolu ʻi muli ni, ka ko siʻotau fāmili, pea mo e kāinga, pea mo e kolo, ʻoku nau kei nofo ʻi Leimātuʻa, ke ʻaonga kiate kinautolu ʻa e ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku tau fai. Ko e he efiafi ni tau hoko atu pē, ʻoku ou tui mahalo ko e pule pē ʻa kinautolu ko ē ʻoku nau fai e host ʻetau polokalama he taʻu ni, ʻetau project he vai ko e kuini ia pea mo ʻene fānau pea mei Salt Lake City. Ko e hā e lahi ʻoku nau loto kapau ko e efiafi fakaʻosi ena, ʻe tala foki he uike kuo ʻosi ko ʻetau efiafi eni te tau Zoom fakatokolahi ai, pea tau foki leva ʻo Zoom kehekehe, ka ʻoku fakafalala pē ia kimoutolu, kapau lahi ha ngaahi issue he tau vai, ke talanoaʻi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha palopalema ai, ʻoku kei ʻatā pē, he kei hokohoko pē ʻetau Zoom ʻatautolu ʻi he Tuʻapulelulu kotoa pē, kae ʻoua leva ke lava mo ʻetau project ko eni. Ko ia ko e mahalo ko e fanga kiʻi fanongonongo pē ia ʻoku ʻoatu, naʻe ʻosi lava mo e fakataha ʻa ʻOkalani, Pea mo ʻetau meʻangāue, ka te u tuku pē ia he toki hū mai pē kinautolu. ʻO toki fanongonongo atu ʻetau fakataha, ʻa e kau tangata ko ia ʻoku haʻanautolu e ngaahi fanongonongo ko ia, ke nau toki fakahoko atu ke ongo atu kiate kimoutolu, ʻa e ola ngaahi fakataha ko ia, mo e māfana. Ko e fanongonongo fakaʻosi pē ia, ko e fanongonongo atu ki he kāinga ko ia ʻi ʻOkalani. ʻO nofo ko eni ʻi ʻOkalani, Nuʻusila. ʻOku ngatū e ngaahi feituʻu heʻenau feinga paʻanga, ka ʻoku teʻeki ai ke tau sio ʻoku ngāue ʻa ʻOkalani. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku tau snow ʻa ʻOkalani. Ko e ʻuhinga pē ʻoku tau nonga pē tautolu ia, ko ʻetau pehē hake pē, mahino hotau ʻinasi, pea tō hotau ʻinasi, feinga ke maʻu. Ka ko e fakamanatu atu pē kiate kimoutolu, fai ʻetau feinga paʻanga ʻi he taʻu ni. ʻIkai ke tau toe feinga paʻanga sumu, mahalo tuku kehe ka ha ngaahi meʻa fakaʻeiki ia mo ha ngaahi ʻuhinga lahi ke tau toe foki ai ʻo sumu, te tau ʻalu ki he holo feinga paʻanga ai, pea ʻoku fakakaukau ʻa e kōmiti ki he ngaahi feinga paʻanga ko eni, tau fakaongoongo pē ko hotau taki, ʻa ia ko Faifekau Mele Suipi, ʻa ia ko ia pea mo e tokoni ko Feinga Talakai, tau fakaongoongo pē kiate kinautolu, nautolu te nau ʻomai ʻa e taimi, mo e feituʻu, mo e hā fua ʻinasi mo e ngaahi meʻa ko ia ke tau feinga paʻanga ai. Ka ko e fanongonongo atu pē eni ia mei heʻetau sumu ki he vahe ʻOkalani, teuteu ki heʻetau ngaahi feinga paʻanga ko eni, ko ʻetau feinga paʻanga ko eni, mahalo ko ʻetau taaʻi fakaangataha pē taʻu ni ʻetau ʻinasi, tau lele afe ʻi taʻu ʻe nima pe fiha ka tau toki. ʻIo, moʻoni. Pē Vasite. ʻIo, moʻoni lahi. ʻOkalani, ʻai pē mo mou kiʻi tohitohi mai heʻetau meʻa mo ngaungaue mai ke teuteu ʻetau feinga paʻanga. Naʻa faifai kuo laka. Kiʻi snow ʻa ʻOkalani. Faifai kuo laka ʻo Uelingatoni nau toko tolu pē ia tautolu ʻOkalani ʻoku tau fuʻu tokolahi. Ko e ngaahi fanongonongo pē ʻoku ʻoatu he efiafi ni, ka ʻoku tuku atu leva e faingamālie ko eni kiate kimoutolu, ke kamata ʻetau talanoa. Siaosi, kuo ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻoku mou loto ke fakahoko mai pea mo Moli, kia Loka ko ena ʻoku mou ʻi loto ni, pea toki hokohoko atu ai pē ki ha taha ʻoku ke fie lea mai, fakahoko mai ha ngaahi fanongonongo ʻoku ʻikai ke u taʻomia ke u hanga fakahoko atu. Mālō Solo. Kole ke u fakamolemole atu pē tala fakatapu paʻanga ko ʻetau paenga ni lē. Mo e kiʻi faingamālie ko eni moʻoku pē. ʻOku ou tui au kuo toka lelei ʻaupito ʻetau poloseki hono ua. Ka ʻoku ou fie poupou atu pē Solo ki he lea naʻa ke fai fekauʻaki mo ʻOkalani. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ia pea ʻoku feʻunga pē hoʻo lea ʻoku ke ʻi loto he kōmiti ʻa ʻOkalani. Ke ko taimi pē ke tau kiʻi ngaungaue mai ē. Ke tau sio muʻa ki he tūkunga ʻetau ngāue ko Maʻasi eni, vavevave pē ʻetau meʻa. Ka ʻoku ou tui pē mahalo pē te ke kiʻi ala feinga atu pē ke te femahinoʻaki ange ke tau ngāue. Ko e fakamālō atu pē ki he ngaahi taki vāhenga ko ē ʻo Nuʻusila ʻetau fakataha lelei he pō Mōnite. Pea te tau tumu fakaʻosi pē Mōnite kahaʻu. Ko ʻene lava ʻetau meʻangāue. Pea mo e fakamālō atu pē kia Tila mo Pilamoli. Fānau Levini mo Uelingatoni nau toʻo ʻetau tika. ʻE tuku mai e koniteina mo e palau kia tautolu. ʻOkalani pea mo Kisiponi. Solo, ko e kiʻi meʻa pē ʻoku ou manatuʻi he taimi ni. ʻI fakamālō atu pē ke lava e fatongia ko ia. Mālō. Mālō ʻaupito. Ko e hangē foki ko ē ʻoku mou hanga ʻo laveʻiloʻi, ko e ʻinasi ko ia ʻo Nuʻusila ni, vāhenga Nuʻusila kātoa, ʻoku foaki mai ʻe Salt Lake City, ʻoku nau host ʻetau project ko eni, ko e kimautolu ʻoku mau fakahoko ko ia ʻetau meʻangāue. ʻAve ko ē ʻetau meʻangāue, ʻa ia ko e tika, pea mo e palau kini, pea mo e mataʻi kini, pea mo hono ʻave ko ē ke aʻu ki Leimātuʻa, ʻa ia ko e ʻinasi ia ʻoku tuku mai ki heni. Pea ʻoku māfana ʻaupito ʻa e teuteu ko eni ʻa e ngaahi vāhenga, ʻa ia ko e hangē ko e kāinga Vasiti. Ko eni, lolotonga tāpuaki. Ka te u tuku pē ʻū konga ko ē, toki haʻu pē ʻa Pilamoli pea mo Taueli, ʻo fakamatala atu e ʻū konga ko ia. ʻE Pilamoli, ko ena ʻoku ke ʻi loto ni, kapau ʻoku ke faingamālie pea ke hū mai leva he taimi ni. Kiʻi unmute mai, Pila. Mālō e tau lava ki he efiafi ni. Ko ia, mālō tau lava. ʻAi, Viliami. ʻIo, ʻe u fakamalumalu atu pē he tala fakatapu kuo kamata ʻaki ʻetau polokalama, Solo. Ko ia. Kae ʻoatu pē ha kiʻi fiefia. Mālō. Ko e talu foki ʻetau fakataha ko eni ʻi he Mōnite, pea u haʻu ē ʻo fai e feinga ki he Saute, ke maʻu ʻa Tēvita koeʻuhi ke fai ko eni e meʻa pea ʻikai ke maʻu ʻa Tēvita kae maʻu ʻa Pitau. ʻO fakamahino ki ai homau ngafa ko eni ko ē ke feinga ʻa e mīsini ke fai ke ʻai. Pea kuo ʻosi fai atu pē vahevahe ki ai, kae mahalo ʻe toki ʻasi mai ʻa Tio ma toki fainolo e ʻū meʻa ko ia ka ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito ʻaupito ʻi he māfana ko ia naʻe fai mai ʻe Taueli pea ko e meʻa foki naʻa ku nofo lama ai, ke kiʻi langaʻi mai ha kiʻi meʻa ko ē ʻoku konu ai hoku vaʻe. ʻOua. Ko ia, ko ia. Faʻahinga ko e faʻahinga ko ia ko ē ʻoku tau nofo ko lama. He ko e ui ʻoku tau ʻiloʻi. Ko e langa ngāue ko eni ʻoku tau fai, taha foki ʻoku ʻosi ange ko eni, pea fakanofo ai ha hingoa matāpule ʻo taha, pe ʻoku fakanofo ha nōpele ha taha ai. Ko ia. Ko e ʻosi ange pē ʻoku tau kei lei mātuʻa pē. Ka ko e feinga ko ē ke lava ʻa e fatongia ko ē ke fai. Ko e foʻi meʻa ia ʻoku tau ʻuhinga ki ai ke lava. Ka ʻoku ou fakamālō lahi atu ʻaupito ʻi he angalelei ʻa e kiʻi fakataha ʻo tuku mai ke mau fai ʻa e ngafa ngāue ko ia. Pea ʻoku ou ʻosi ʻilo ʻoku lava maʻu e tika ia. Ko ai pē eni ʻoku kiʻi talitali pē kia Taueli, pe ko e fē ʻa e taimi ko ē ʻe fakakakato ai e meʻa. Ka ko e fola pē ʻoku tuku atu ki ai, ke na tuku mai ʻa e pangikē ko ē ʻoku ʻi ai e meʻa, ke tuku atu ki ai. ʻE Solo, ka ko e mau kiʻi meʻa foki ko eni he vaitafe, ʻoku naʻa mau ʻosi pehē pē ke lele ʻemau kiʻi kalapu ʻa mautolu fakakolo. Ko ia. Pea ʻoku kamata ʻi he Falaite ko eni, ʻapongipongi. Pea ʻIo. lelele ai pē ia. Ko e kiʻi tātānaki pē ai tuʻa mo fakamāfanaʻi anga ʻemau kiʻi nofo heni. Neongo pē ʻemau kiʻi meʻa ka ko e loto kotoa pē kuo ʻosi vela māfana ke tokoni ki he ngāue ʻoku langa mai mo tau loto ke fai. Ka ko e foʻi meʻa mahino ʻaupito foki ko e tau sio atu ko ē ki he fiefia ʻa e kolo, ʻoku tau toe fiefia lahi ange ʻaupito koeʻuhi ko e ngāue kuo mou fai, ʻo ʻoange ʻa e foʻi fiefia ko ia hangē ko e lotu naʻe fai ʻe Keneti. ʻO fiefia ai e kolo, pea ʻoku tau fiefia ai mo kitautolu ʻi he ngāue kuo lava hono fai. Pea ko ia ʻoku ou kiʻi fanongonongo atu pē au ia ki he mau kiʻi ngāue ʻoku fai he vaitafe. Nautolu ko eni kiʻi kau leimātuʻa ʻoku ʻi ai. Ko ia. Ke mou kātaki mai he efiafi ʻapongipongi. Taimi pehē ni ʻoku tau ʻosi tō atu tautolu ʻapongipongi. ʻA ia te tau tulituli pē ke aʻu ki he 12 pe ko e 1:30. Kuo tau mavahe mei he holo, ʻe hoko atu e meʻa pea ʻikai ko ia pē, ka ko e Sāpate, ʻoku fai ai ʻemau kiʻi fakataha fakamāhina ʻoku mau fakataha maʻu pē, ʻo laulau ki he tau ngāue. Ko ia ʻoku kiʻi fanongonongo atu pē ia, ke ʻilo he kiʻi kāinga ko eni he vaitafe. Ko e mau kiʻi fakataha foki Solo ʻoku ʻosi ange, ʻoku ʻikai ke ʻai ia pe ko hai fua ʻoku haʻu ki ai. Ko ia. Ka aʻu atu pē ki ai ʻoku mau toko fā pē, pe toko nima. Ko ia pē, ko e mau, pau ʻikai toe toloi fakataha ai. Ko e mau Mālie Pila. Fakataha pē ko ia, ko e ʻaho ko ē ʻoku fai ai ʻemau koniseti, pe fai ʻemau feinga paʻanga. Fiu taʻotaʻofi kakai ia. Ka ʻoku ʻikai ke ʻai ia ke mau tali ke mau tokolahi, ke tali ke toe haʻu ʻa hai, ʻikai. Ko ʻene, ko hai pē ʻoku mau ʻi ai he pō ko ia, ko e lele ia e fakataha, pea fai māfana pē ia. Pea ko e aʻu ko ē ki he feinga paʻanga ia. Tatau ai pē ia pe ko hai ʻoku ʻi ai, ʻoku lele pē ia. Mālie. Ke nau toki tuʻu hake ha taimi, ʻa e niʻihi ko ē ʻoku ʻikai ke haʻu mai. Mahalo pē ʻosi ha māhina ʻe tolu mei ai, ʻasi mai ki kau tama ko ia. Ka ʻoku ʻikai pē tuku e ngāue ia ha taimi. Ko e meʻa ko ē, ko tau ʻai tautolu, ko ʻetau tali ko ē ke tokolahi, ʻe ʻikai pē ke tokolahi ia. Kae fai pē ʻe ha niʻihi tokosiʻi. ʻO ʻi ai ko hono ikuʻanga te tau tokolahi pē tautolu. Te tau lava pē tautolu ʻo ala ke kia. Mālie. Ko e tokolahi atu pē ʻi ʻOkalani, ko e fuʻu, ko ʻene movetevete ko ē, neongo ʻenau tokolahi. Ka ko e kau tama pē ʻoku ʻi ai honau loto. Pea ʻoku ou tui ko e taha kotoa pē ia ʻoku ʻi ai ʻene teuteu ke fai e meʻa ko eni. Ko hono tuai pē ʻona hono kamataʻi. Ko hono kamataʻi pē ʻona, ʻo ala mai e taha kotoa pē, puliki kotoa pē ʻo ʻOkalani. He ko ʻetau nofo ko eni ʻi Nuʻusila ni, ʻoku tau fakatuʻotuʻa pē ki ʻOkalani meʻa kotoa. Pea kapau ʻe ʻosi e ngāue ko eni, toki ngāue maʻa ʻOkalani. ʻIo, ʻe anga pē ia fonua ko ia ko ʻOkalani. Ko ia. Ka fai ange kuo pau ke ʻikai pōsi moutolu ʻOkalani he kiʻi project ko eni vai. Ka mou kātaki ko hono ʻatunga ia mautolu māfana ko eni ke fai, mo vēkeveke ke fai ngāue. Ke mau toʻo pē mautolu e ʻū meʻa, ko e ʻuhinga ka mou toki māfana mai ha ʻaho kuo ʻosi ngāue, ʻoku ke toe fai ha meʻa. Tuku e tolo e pasi ko ia. ʻOfa lahi atu kia kimoutolu. Mālō, Pita. ʻOfa atu, Viliami. Kole Waikato e project hono ua vilo maʻa Nuʻusila ni, ē? ʻOfa atu, Viliami. Mālō, Pita. Viliami, ko e fakamanatu atu pē foki ki he ngaahi fonua kehe, tautefito pea pehē foki ki he Kuini pea mo e fānau ki Sōleki, ko Nuʻusila ni foki he foʻi project ko eni. Ko e ʻinasi ko ē naʻe ʻomai kia mautolu ko e 80,000, 7000. ʻA ia ʻoku meimei ko e 40,000 tupu pē ia Nuʻusila. ʻIo, paʻanga Nuʻusila. Ka ko ʻene tuʻu ko eni taimi ni ʻoku ʻikai ke mau toe ʻalu mautolu ke fika. ʻAlu pē mautolu ko e hā pē mamafa ko ē mo e mahuʻinga ʻū meʻangāue ko eni ʻoku ʻave. ʻOku ʻikai ke mau toe ʻai ʻinasi mautolu pea ka ʻalu pē ia ʻo 1 kilu. ʻOku ʻikai ke mau fuʻu tokanga Nuʻusila ni. ʻOua, mālie, mālie ʻOkalani. Ko e kuo ʻosi toʻo ʻe Waikato ia pea mo Taueli pea mo e kau tama he Saute, ʻa e fuʻu mīsini tika. ʻA ia, ko ʻenau toʻo nautolu ko ē mei 40,000 ia, ka ʻoku toenga leva ʻū meʻa ʻe fua pē ia ʻe ʻOkalani. Ko Kisiponi ʻoku ʻikai ke mau toe fuʻu tokanga ki ai naʻa faifai ʻoku toe ʻita Kisiponi e liliu ʻenau fika. Ko ʻOkalani te mau, ko e hā pē toenga hili kātoa pē ki ʻOkalani ke mau navu ʻe mautolu ia. Mālie, vela, vela, Taueli, ʻOkalani. Ko e taimi ni Taueli ʻoku fēfē Saute? ʻOku ou kole ke u tomuʻa fakamālō pē ngaahi ʻOku ou fiefia ʻaupito ke u kaungā kau atu pē mo Viliami. Mahalo pē pe ʻoku kiʻi ongo lelei atu, ko ʻeku neti, mahalo pē ke loko sai, ka ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito ia he, fiefia lahi ʻaupito he efiafi ni, ʻoku ʻikai ke toe ha meʻa kehe, ʻoku hangē pē ko Viliami. Ko e hā pē meʻa ia ʻoku fai, ko e fiefia, ko e māfana. Hangē ko e lau ko e tō mai pē foʻi pulu ʻoku faʻa māfana ki ai pea. ʻA ia, ko e kiʻi fanongonongo atu pē ia mei Motu Saute, kaungā fononga. Ka tuku ke u toki lea atu kia Viliami ʻanai, ko ʻeku ngaahi nau fiu feinga pē mo au ʻikai ke tafitaulaki, ka ʻoku sai naʻa mo fetaulaki pē mo Piutau. Pea ko Piutau homau taki heni mo ʻOfa, mo ʻOfa Fōketi. ʻA ia ʻoku sai pē te u fetuʻutaki naua, ko e hā ʻena tuʻutuʻuni mo e meʻa te mau fai. Ko ia, ē? Ko e kiʻi fanongonongo atu pē mei Motu Saute, ko e feinga paʻanga naʻa mau fakataha pea kuo ʻosi mahino. Mau feinga paʻanga fakakātoa he ʻaho 30 e māhina ka tuʻu, ʻaho 30 ʻEpeleli. Ka ʻoku takitaha feinga pē fanga kiʻi motu ʻi honau feituʻu. Ko e ʻuhinga ko e mau nofo vāmamaʻo. Pea te nau toki ō mai leva ki heni ʻi he ʻaho 30. Ka ʻoku mau feinga mautolu ʻi Kuaisesi ni he ʻaho 23. Pea ko ʻene lava pē ko e ʻaho 4, ʻaho 30 ʻoku mau fakataha kātoa mai ki heni mo fetaulaki e ngaahi fāmili, mo ʻai hamau foʻi ʻaho ʻe ua, mau fetaulaki ai, mo mau kai meʻakai, mo mau papakiu ʻi Kuaisesi ni, ʻosi ko ia pea mau toki takitaha mātuku heʻenau ngaahi lotu ʻi he Sāpate. Mālie. Pea mau fiefia ʻaupito he mau langa fonua ʻoku fai, mo poupou atu ki he ngaahi meʻa kotoa pē. Ka ʻoku hangē pē ko ʻetau mamata ko ē ki Leimātuʻa. mau fiefia ʻaupito, tau fiefia fakataha pē sio ki Leimātuʻa. He ngaahi meʻa ʻoku hoko, kapulu ke tokonaki ko e fanga he efiafi ko Satuʻufutunu. ʻOku ʻikai ke u ʻiloʻi pe ko e faʻahinga lōsika fēfē ia ʻa Kapulu, ko e ʻai pē he Tuʻapulelulu ki he tau he Tokonaki, ka neongo ia, tau fiefia sio ki he māfana ʻo e tau kolo. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ʻOkalani, ʻikai ke faʻa ha sio ia, ʻe ko moutolu ia kuo ʻosi mahino. ʻOku mou māfana mai pē, ʻo ne leveleva ia hotau vahefonua ni, ʻa Nuʻusila ni. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, mālō ʻaupito siʻi ngāue mei he ngaahi feituʻu kotoa pē. Mālō, mālō ʻaupito, Taueli. Mālō. Taueli. Sio ko e meʻa, lipooti ena kuo ʻoatu mei he. Taueli. Fēfē homou ngaahi feituʻu ʻamoutolu mei hena, ʻoku tau fefanongo atu pē foki he tuʻunga ko ena ʻoku mou ʻi ai. Pea ʻikai ke ngata ai, ko mou talanoa mai pē moutolu ia ke fakalata ʻetau ʻakapulu he weekend ni, ka ko e hangē ko e lau ko e meʻa, ʻoua te mou tuʻutamaki ki ʻOkalani, ko e ʻikai ha meʻa ia ʻe lahi ki ʻOkalani. Ko e mau fakaongoongo pē ʻa mautolu ia ko homau taki, pea mo e tokoni ke nau fakahā mai foʻi ʻaho. Ko ʻene mahino ʻaho ko e ʻosi maau ia. ʻOkalani ko e te u heka leva ʻetau meʻa ʻalu ki Leimātuʻa. Ko e fēfē hake e ʻū feituʻu ko ena ʻoku mou ʻi ai ke mou talanoa mai. Keneti, fēfē homou feinga paʻanga ʻamoutolu? ʻOku mahino foki naʻa mou mavahe. Ka ʻoku anga fēfē ʻoku mou tuʻunga ʻoku ʻi ai homou feituʻu ko homou mavahe ko eni? Mālō ʻaupito Solo. Ko ia. ʻOku ou fiefia lahi ʻaupito. ʻOku ou ʻofa atu kia koe Sioli Pulu, ʻo hanga ʻo ʻofongi mai au he efiafi fakakoloa ni. Hangē kuo toki mahino kiate au. Ka ʻoku ou ʻofa atu kia koe Viliami. ʻOfa atu. Koeʻuhi ko e hanga ʻetau fononga. Ko ia. ʻOfa atu ki he ngaahi fofonga ko eni, ʻofa atu kiate ʻIta ʻAsi. Foha ko ē. ʻOfa atu. ʻE ka Sālesi. Ka ko e kiʻi ongoongo te u fai au, ka kiʻi ongoongo ʻoku fakailifia ia. ʻE, fakamolemole. Ka mo ʻene hiva ʻoku fai ʻe Sioli Pulu mo meʻa. Ko e ʻaho ni te u laione ai. Te u ʻīkale au he ʻatā, ko e nofo foki au ʻi ʻAmelika ni. ʻOi. ʻIo. Te u ʻi ai ʻa e ʻīkolo eni. ʻOi. Ke ʻoku ou fakapapau lahi ʻaupito ki he siʻi fanga tokoua ko eni, fanga tama, ka u ongoongo atu ai leva. Naʻe ʻuhinga pē ʻeku ʻalu ʻaku ki Sakalameno, ʻuhinga ko e anga maheni pē ʻoku ʻi ai e ongo mātuʻa ʻa Senituli mo. Pea ko e ʻuluaki kamata pē ʻo ʻalu ki ai pea mau nofo pē ʻo fakakaukau. Koeʻuhi he ʻoku ʻi heni fānau ʻa Tupou mo Toiahi. Heni mo Fapiola, pea mo au. Pea naʻe fai feinga ki ai, pea ʻoku ou ʻofa atu kia koe Loka. Koeʻuhi ko hoʻo fakakoloa lahi, faufau ʻoku fai kiate au, pea mo e fānau ko eni. Pea ko e ʻaho pē ko ē naʻa ke fakahoko mai ai ʻa e foʻi fika ko ena, ko e teʻeki pē ke u tala atu, ko e ʻalu ia ʻa e ongoongo, tala ki he ngaahi feituʻu ʻoku ʻi ai ʻa e toenga e fānau ko eni, pehē kiate au ke u kiʻi fanga kiʻi ʻuhiki. Ka ʻoku mau teu māfana. Ko ia ko ʻInasi naʻe ʻomai ʻe Loka, fiefia lahi, ko e kiʻi taha mano pē, Loka ʻoku ou ʻofa atu. Ka ʻoku mau ʻosi teu mautolu ʻemau kalapu, ʻemau koniseti lahi. ʻE fai ia he ʻaho Tokonaki fakaʻosi ko ʻEpeleli. ʻOku hangē kiate au kiʻi hū mai ʻa ʻIta ʻAsi. Tuku ʻaupito ia ʻIta ʻAsi. Ko e ʻaho ko ia te mau ʻīkale ai. Ko ia fia ongo fakafiefia. ʻE ʻaho ʻuluaki ʻEpeleli. Mau toe fai. Mau toki ongo eni kuo mau tuʻu veʻeua. Mālie. Mau tuʻu veʻeua atu leva ʻi Montaulei. ʻE, ka ko e kiʻi feituʻu ko eni, ʻoku hangehangē ʻoku tuʻutuʻu hala. Ka ko e ʻuluaki kolomuʻa eni ʻo ʻAmelika, I know. ʻo California eni. Ko ia ʻoku Montaulei. ʻAupito. ʻE, kapau ʻe lava ha taha puna mai ʻaho ʻoku mau koniseti ai fakafetaʻi. ʻE, ka ko ia e ongoongo fakafiefia pē. Vela māfana ʻaupito. Pea ko e mau taki ki ai ko Taʻangi Tonga, te ke hanga ʻe koe ʻo taki kitautolu. Kae kehe ko e fiefia ke mau nofo heni pea ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito. Ko ia ko e ʻikai ke lau ha taha ia ki he tau sio ki he tōtō atu ʻaupito e ʻakapulu ia. Fakafetaʻi. Ko e sio atu kita ki he ngaahi grandstand ko ē Leimātuʻa maʻalahi. ʻUnu ia mo e ʻoua. ʻA ia ʻoku tau māfana, ko e lea fiefia pē ia. Fakatauange pē au ke mou maʻu ha fiefia. Ko u sio lelei pē au. Fakaʻapaʻapa atu au ia. Fakaʻapaʻapa atu ki he kau tangata ako lelei. Meʻa pē ʻoku ou ʻiloʻi au ia Leimātuʻa ko e fonua heuheu. ʻA ko e ʻaho ʻoku fai ai ʻoua. Motu mānoa atu. Motu atu. ʻE, ʻe ko e kiʻi ongoongo pē ia fiefia pē. Fiefia pē ʻoku fakaʻamu ke aʻu ki ai, kae fai homau anga ko e vilo, disco, pea ʻosi pea tā ʻemau sēniti ka mau fiefia. Mahalo ko ia ni ʻo fatu Solo. Mālō. Fatu mo kātoa. ʻIo. Fatu Molisi, mālō. ʻIo. Mālō ʻaupito. Keniti, mai ongoongo fakamāfana ko ia pē mei he ʻIkale. ʻOsi tā mai foki Keniti, ko e ʻIkale nautolu te nau kapapuna. Mālie, mālie. Ko kau foki, ʻa Vāsiti ia he. Kapau naʻe maʻu pale ai, ʻe nofo muʻomuʻa ko ē he tau time zone, ʻe maʻu ʻe Vāsiti, he ʻoku haʻu ia. Kapau ʻoku toki fai meʻa he 7 ʻe log in mai ia he. ʻO log in mai pē he 6. ʻO toki fai ai mai pē. Ko ke ha taha ke na kiʻi talanoa, ē? ʻOi. Nofonofo pē ki he laine. ʻO pē he laine. Ko eni ʻoku lolotonga feinga he kōmiti Sōleki ke ʻave hano pale. ʻOmai fua, ʻomai foki loka. Atu loka. ʻA ko ui ʻene laine tuku ai pea toki fai ai pē ʻene tina ʻana mo e meʻa ko ia, mo talitali ki he kakai ka ku. ʻE Vāsiti, mahalo kiʻi ongoongo mo homou feituʻu, feituʻu ko ena ʻoku ke kau ki ai he ʻoku ou tui mo. Ko ia. Ko ia. ʻOku ou fakamalumalu atu pē ʻi he fakatapu kuo ʻosi hono haofaki, hono talahaofaki he kamataʻanga ʻetau polokalama. Hangē ko ia ko e lave ʻa Solo. ʻOku ou ʻalu pē ki he ngāue he ʻaho ni pea ko e, ʻoku ou tuku leiti mai. ʻOku ou pehē ni eni ʻoku ou tōmui. ʻOku ou hangatonu mai pē ki hē, ʻomai pē meʻakai ʻo tuku he tangikē tamaiki. ʻAi mai e meʻa ke u sio. ʻAi ʻa tau ʻa tako te ke vave ai ia. Pea u kai ai pē mo talitali ai pē. Ko ia, ko e māfana ʻoku ʻi hoku loto ʻi he taimi hono kotoa. ʻOku ou fiefia ʻaupito pē au ia he taimi kotoa pē. Pea heʻikai ngalo ʻa e fonua ʻo tupuʻanga, mo e fonua ʻoku ou ʻofa ai. Ka ʻoku ou fiefia ai pē au ia ke u laki haʻu pē au ʻo nofonofo pē ki muʻa he ʻo siosio atu pē ko hai pē ʻasi atu, ʻasi hake, talanoa atu ki ai. Pea ʻoku ou fiefia ko ia, kuo ʻasi mai e taki ʻo Alaska ni, ʻoku ʻi ai pē kiʻi kau Leimātuʻa heni ka ʻoku nau nofo he kolomuʻa. Pea ʻoku mou ʻilo ko Simione ko e foha ʻo Mētui pea mo Failupe. Naʻe tā mai ka au ma talanoa fanongo he meʻa ko eni, ʻi he lava fonua Leimātuʻa pea ne tā mai ʻo ʻeke mai kiate au pea mo hono tuofefine ko ena ko Kato ʻoku ʻasi hake pē ko ena he Zoom. ʻO na ʻeke mai kia au. Tala mai ko e ʻalu ʻo kau ki Hauaiʻi ka ko eni ʻoku ʻi ai e meʻa Alaska. Ke tau fakafofongaʻi pē ʻa Alaska. He tau nofo pē heni ke maha tau ʻinasi. Pea ko ia ʻoku ʻi ai e fiefia mo e loto māfana. He kiʻi kau Leimātuʻa ko eni ʻoku mono, ko au eni ʻoku ou nofo he kiʻi motu ʻe taha. Pea ko naua ʻoku na nofo mai mei kolomuʻa. Pea ko e mau fiefia ka kuo ʻosi vahe mai foki homau ʻinasi mei Hauaiʻi, mei hē, mei Siaosi mo Tupou. Ka ʻoku ou talaange ʻio, ʻe mai pē homau ʻinasi ko ia, pea mau kau atu ʻaki ai pē mei heni, mei Alaska ni ke fakafofongaʻi atu pē Alaska ʻi he ke kau he lau. ʻA ia ko mautolu ia. Pea mau fuʻu fiefia mo loto māfana, vela māfana, fakataha mo e ngaahi tala, mo e ngaahi lea kuo fai mai hoku fakatuongaʻane ko ena mei Nuʻusila, Viliami kau maʻa. ʻApiutau mo meʻa ko ʻofa lahi atu kia moutolu mo e langa ngāue mai mei Nuʻusila, mei hena. Kou ʻofa lahi atu kia moutolu. Pea kou fiefia lahi neongo teʻeki ke ʻasi hake ʻa Tupou mo meʻa ʻoku ʻikai ke ʻilo mahalo nau ō fai atu ʻenau keli. He naʻe mahino ko e mau kiʻi koniseti ʻe toki fai ia ki ʻEpeleli. Ka ko eni kuo mahino mai ʻe fai pē mo e mau kiʻi koniseti pē ʻi ʻAlaska ni. Ka te mau toki talatalanoa ki ai pea toki feʻunga mo e foʻi Zoom hoko, ʻe tala atu leva ʻa e ʻaho ʻe fai ai ʻemau kiʻi koniseti pē ʻamautolu ʻi heni ʻAlaska ni. Ko e poupou pē mo e langolango mo e vela māfana ki hotau kiʻi fonua tupuʻanga, hangē ko ia ko ʻetau sio ki ai pea tau mamata ʻi he Tokonaki kuo ʻosi. ʻA e fiefia ʻa e kāinga ko ia ko e hopoki hotau malaʻe, pea mo e ngaahi fua fatongia ʻoku tau fai mei muli ni, tau sio ʻoku fakafiefia pea ʻoku ʻaonga ia ki he toʻutupu hotau fonua tupuʻanga, ko ia ko e fuʻu malaʻe fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻoku tau sio ki ai, pea lava ke ō kātoa, Vavaʻu kotoa, ʻo vaʻinga hotau malaʻe, pea tau fiefia ai he ngāue ʻoku tau fai mei heni ke ʻaonga ki hotau kiʻi fonua. Ko ia pē ʻa e poupou pea mo e lea ngāue ʻoku fai atu mei he kiʻi finemotuʻa ko eni. Pea ko e ʻofa lahi atu Solo ko ia ko ho taimi mo e faingamālie meʻa kotoa pē. Ko ia ke lava ai ʻetau polokalama ko eni ʻoku fai, ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate koe, kau mai fāmili, ʻofa atu Keneti kia koe. Ko ia ko e ngāue ʻoku fai mai mei fonua lahi. Ka ko e moʻoni pē hoʻo lau ko e neongo ʻoku mau ʻi heni kimautolu ka ko homau kolomuʻa ko ʻi Kalifonia ia. Mau fakaʻapaʻapa pē kia kimoutolu. Ko ia ai ʻe ʻofa lahi atu kia kimoutolu pea mo e Zoom ʻo e efiafi ni. Ko ia pē, mālō. Mālō, mālō Vasiti. Mālō, mālō Vasiti. Mālō Vasiti. Mālō ʻaupito. ʻIo. Ko e tau ʻosi pē eni tau ʻalu ki he motu ko e taha ʻi Hauaiʻi. Ki Maui. Tau ʻalu ki Maui kia Maui. Kia Salesi Vaka ke maʻu ha kiʻi lipooti mei ai. Ko e meʻa mahuʻinga foki ʻa e tau langa fonua ni kuo tau mamata ki ai, ki he ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku fakahoko ʻo fakafalala he ʻōfisa kolo pea mo e tau kōmiti langa fonua ko e mei Leimātuʻa. Ka ʻoku ʻi ai foki pea mo e ngāue lahi ʻoku fai ʻe he sea, pehē ki he kōmiti ʻakapulu, pehē kia Siaosi Paongo mo e kau tama ʻoku nau tokangaʻi ʻetau fānau, pea pehē foki ki heʻetau faiako, kia Hiliau. ʻOku nau fai ngāue lahi ʻaupito ki heʻetau timi, neongo ʻenau iiki ʻetau timi, haʻu e fuʻu kau vaʻinga mei fē, ka ko ʻetau timi, ka nau hanga pē ʻo akoʻi fakalelei nautolu, ʻo nau vaʻinga lelei, ʻo tau ʻIo. Ia kotoa ai he taimi ko eni ʻoku tau fakahoko ai, ko e konga pē ia ʻetau langa fonua ia, siʻi tokoni kotoa pē ʻoku fai kiate kinautolu, mo e ngāue ʻoku nau fai mai mei ai. ʻE Salesi, ʻoku fēfē anga hoʻomou teuteu ko ena ʻa Maui ki heʻetau project ko eni? Kapau ʻoku fakamoʻui mai hoʻo maika. Haʻu ma ke ma, haʻu ma ko ma. ʻUma kai. ʻUma. Ongo atu Solo. Ko ia, ko eni kuo ongo mai. Kole pē ke hūfanga atu pē fakatapu kuo ngāueʻaki ʻe he kau tangata kimuʻa. Fai pē ha lave mei he kiʻi motu ko eni. Mau nofo he kiʻi motu ko eni ko e kiʻi tuliki ʻe taha ʻoku ʻi ai ʻa Fekia mo Talavaha pea mo e fānau ko ʻApaki. Ko ia. Ka ko e kiʻi feituʻu ko eni ʻoku ʻi ai ko au pē mo Semo. Mo Semo pē ko ena Liueli. Ko ia. Pea mo Fabiola pē ko ena Vailea. Ka mo ko e meʻa naʻa ku lave atu ko ē kimuʻa, naʻa ku ʻosi maʻu pē au ko ē, ʻoku ma fakataha pē ko ē mo Honolulu. ʻOku vala ko ē foʻi sumu atu kimuʻa hano ʻai mai ko ē Tupou. ʻOku ke ʻilo pe ko hai naʻe fetuʻutaki atu mei heni, ʻoku mavahe maumau ʻi. Ka ʻoku ou fanongo pē tala mai homau ʻinasi. Pe ʻoku mau tonu ka ʻoku mau taki 10,000. 10,000 mautolu ʻi Maui pea 10,000 Honolulu. Fai pē kiʻi teuteu pē ki ai. Te ke fai ha fetuʻutaki ki he kau tama ko ē ʻi kolo, ko au pē mo Semo, ʻoku ma fai pē kiʻi muhumuhu pē ma kiʻi tuliki ʻoku ma nofo ai. ʻOku ʻi ai pē fiefia. Kaungā fiefia fakataha pē mo kimoutolu. ʻOfa lahi atu kia kimoutolu kotoa pē, Vasiti. Pea foki kia Keneti. Pea kia Viliami. Fakamālō lahi atu ki he kau tangata mei Nuʻusila. Pulu, pea foki kia Taueli, mo e meʻa hano kamataʻi mai hono fai langa ʻofa ki hotau fonua. ʻOku tau fiefia kotoa pē ai. Kapau pē ko e ke ʻasi mai ʻetau kau tama mei Tonga ke tau kiʻi talanoa atu hotau malaʻe. Fiefia ʻetau sio atu hotau fuʻu malaʻe ʻakapulu. ʻAsi ʻetau kāinga, nau fiefia. Tau fiefia moʻoni mo e ngaahi lau, tau fiefia kotoa atu pē ai. Tau sio tonu atu ki hotau fonua. Vaʻinga ʻetau fānau. Tau sio atu kia Fotu, kia Uho. Mo e toenga e mātuʻa pea mei hotau kolo. Fakamāfana. Mo lau pea mai ke tau ʻi ai. Tau nofo pē ʻo sio atu pē ʻo fakaʻamu ke tau kau he mamata he vaʻinga. Fakafiefia. Ko e ʻofa lahi atu kia kimoutolu kotoa pē, pea ko e Solo, mālō mo e fai ʻetau ngāue. Ko ia pē kiʻi lave ʻoku fai atu. Mālō. Salesi. Mālō ʻaupito. Mālō. Ke kole ke tau ki Tonga ki heʻetau ʻōfisa kolo. Kia ʻEtimoni ke fai mai ha ongoongo mei ai, mou fie fanongo ki he ongoongo pea mei Leimātuʻa. Toenga pea tau toki hoko atu leva kia moutolu ko ena ʻoku toenga. ʻEtimoni, faingamālie eni ʻoku ʻoatu kiate koe. ʻIo, mālō Solo, maʻu faingamālie. Mālō mo e lelei. Mālō, Solo, ʻoku ongo atu pē. ʻIo, ko eni ʻoku ongo lelei pē. Ongo lelei. ʻIo. Kole pē ke u hūfanga atu ai pē fakatapu kae lava ke maʻu e kiʻi faingamālie ko eni ke ʻoatu haʻatau kiʻi ongoongo mei Tonga ni. Mālō. Solo, ko e teʻeki ke ʻoatu e kiʻi ongoongo, mau mou meaʻi pē naʻe fai ʻemau kiʻi meʻa fakaʻeiki he ʻaho ni, ʻetau kiʻi meʻa fakaʻeiki. Pea naʻe lava ia hono. Ko ʻetau laveʻi kotoa pē. Ko e tuʻutuʻuni foki ʻa e fono Solo, ʻoku tapu pō ʻe tolu. Kae pule pē fāmili. Naʻe ʻikai ke meʻa ko e fie ʻai ha kiʻi putu, fakaʻatā pē ngaahi fāmili pō pē taha. ʻO nau sio pē ngāue ʻa e fonua. Ka ʻoku fai pē lea ko ē ʻi malaʻe. Pea mahalo ko e ʻuhinga pē ʻoku tala pē meʻa ʻo ni ko e sio ki heʻetau malaʻe sipoti naʻa te fehuʻi ha taha ʻi he ope. Ka naʻe tuʻutuʻuni e ʻulumotuʻa mo e fāmili, ʻatā e meʻa fakaʻeiki ia, ʻau hengihengi. ʻOku tapu fai pē ʻaho ni. ʻAtā leva ʻau he tau malaʻe ʻakapulu. ʻOku kiʻi ʻoatu pē kiʻi ongoongo mei malaʻe ʻakapulu. ʻOku fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. Ka ʻoku ʻikai ke maʻu ha faingamālie ke tuku atu ha fanga kiʻi tohi. Kiʻi lahi pē mo moʻua ʻalu fanga kiʻi meʻa noaʻia ʻalu pē heni. Ka ko ʻetau malaʻe ʻakapulu mau mou meaʻi kotoa pē, fakahoko ki ai e feʻauhi ʻakapulu ʻa e Lolo ʻa Halaevalu. He taimi ni. Pea ko e fakaʻatā ko ē ʻetau malaʻe ʻakapulu, ʻoku fakaʻatā pē ia ke ʻosi e feʻauhi ko eni. Ka ko e tuʻunga fakafiefia kiate kimautolu, ko e sio lōloa naʻa mou fakahoko ʻo tau lave kātoa e kāinga fonua ni. ʻIkai ke u lau ke fakaʻofoʻofa e malaʻe, ko e meʻa ko ē ʻoku ou sio ki ai ke kake tuʻunga ʻekonōmika e fonua ni. ʻI ai e kau fakalele falekoloa, naʻa nau ō hake mo ʻenau fea, ʻo lele pē ʻi loto hotau malaʻe ʻakapulu. Naʻe talaloto ai e finemotuʻa kiate au, talu e lele ʻene kiʻi falekoloa, ʻoku teʻeki ke ne maʻu e 400 ʻene tupu he uike. Naʻa ne fakatau pē ʻaho ko ē naʻa ne maʻu e 2000 tupu. Ko e kau e ngaahi talaloto mālie. Ko e ngaahi fanga kiʻi fāmili naʻe ʻikai ke nau ō nautolu mo ʻenau kenitingi ki kolo. Kuo nau takitaha ʻai ʻene kiʻi poloka, ʻai ʻene niu mata. ʻAlu mo ʻenau fanga kiʻi falekai. ʻOku maʻu ʻenau kiʻi 900 tupu, maʻu ʻenau kiʻi 1000 tupu. Ka naʻe ʻosi ʻenau fanga kiʻi meʻakai, kimuʻa pē ia ʻoku teʻeki aʻu ia ki he tau kāsete. Pea ko e fakakaukau e motuʻa ni ʻo toe fulihi e kiʻi meʻa ko ia fiefia, ke lava ke foʻi ʻaho ʻe ua ko eni, ke toe tafe ange ke lahi. Pea ko e ʻaho Falaite foki naʻe kiʻi foʻi tau pē ia ʻe tolu. Taimi ni, vaheʻi mai ke na lele ke ua. Toʻo mai leva foʻi tau ʻe taha ke ʻoua toe poʻulia, kae lava ke fakatau e meʻa fanga kiʻi finemātuʻa, ko e fanga kiʻi mātuʻa, ʻi heʻetau malaʻe ʻakapulu, ʻo ʻuhinga ke maʻu hanau sēniti, ʻe fua ʻaki honau ngaahi ngafa fatongia. Ko e kiʻi ongoongo ia mei he malaʻe ʻakapulu, ʻi he Folanima naʻa mou fakahoko, ʻoku fiefia e motuʻa ni, mo e kāinga fonua. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ia, ke fakahoungaʻi ʻaki hoʻomou ʻofa. He kapau naʻe ʻikai moutolu, ʻikai ke tau aʻu ki ha tuʻunga pehē ni. Ko e makatuʻunga hoʻomou loto māʻulalo ke fai e langa fonua, tau aʻu ai ki he tuʻunga fakaʻofoʻofa hotau kolo ni. Ko e ongoongo malaʻe ʻakapulu, Solo, ʻoku ʻi ai e kiʻi ongoongo ʻoku ou ʻoatu, fakamālō atu pē naʻe teʻeki ke ʻoatu ʻe au e meʻa, mahalo pē naʻe faʻa tohitohi atu pē, tōmui atu, Keneti Lauʻi, kae pehē kia Loka, ko e sponsor ʻetau vaʻinga man of the match, ʻoku fakahoko mei he kiʻi kalapu ko ena ʻa Loka meʻa, paʻanga 300 ʻi he tau kotoa pē ʻa Leimātuʻa ni, ʻoku ʻoange, ʻatā pē fakalahi ia. Ka ko e foʻi uike kotoa pē, fai foʻi vaʻinga, ko e tokotaha vaʻinga, ʻoku ne maʻu vaʻinga lelei taha, ʻoku ne maʻu foʻi paʻanga 300. ʻOua. Ko ia ko e fakamālō atu pē kiate kimoutolu, kae pehē foki ki he sēniti ʻa LA. Fakamālō atu ki he kāinga mei LA. ʻIa ʻautaki mai ko e sēniti foki naʻa nau ʻomai, naʻa nau fiemaʻu ke fakahū e 20,000 ki he ʻakauni ʻa e langa fonua ko honau ʻinasi. Ka naʻe ʻova mai foʻi 1,600 tupu. Ka naʻe pehē ʻene fakalea, ʻoku ou ʻoatu e sēniti ko eni kia kimoutolu, ʻa e kau ō ko ena ko hoʻomou kiʻi fakamokomoko mo hoʻomou kiʻi falekai. Ne mau ō ʻo tangutu he falekai mo e kau poko pea mau kiʻi laulau. ʻO sio ki heʻetau polisi fakakolo mo e finemātuʻa ʻoku nau hiko e veve. Naʻa mau toʻo ai e kiʻi sēniti ʻo ʻave leva ai ke nau kiʻi 400 ē, 400 ē, ko e ʻuhinga ke tokoni pē kia naua. Pea mau toki faʻiteliha leva ki he kiʻi toenga. ʻA ia ko e ʻuhinga pē ʻoku lele kehe pē kiʻi kulupu ʻa e kau polisi fakakolo tangata, mei he kulupu ʻa e kau fefine ko eni ʻoku nau vesi atu loto malaʻe. Maʻalahi atu. Solo, ʻoku ou fakamālō atu ko e ʻuhinga pē ko e sio ki he tuʻunga ko eni ʻetau koloa. ʻOku kei fai hono kumi ki Nuʻusila, pea mo Fisi. ʻO fē feituʻu ʻe maʻamaʻa, kae kiʻi takitaha hold pē ʻene paʻanga ʻi hono feituʻu. Ka ʻoku leva hano tuku mai ki Leimātuʻa ni, ko e ʻuhinga ke mahino ʻa e feituʻu ko ē ʻe paasi ki ai ʻo hū mei ai ʻetau nāunau, naʻa lava tafe hifo pē ki ai. Ko e kole pē Solo, ko e sio ki he feituʻu ko ē ʻe hifo ki ai ʻa e kumi ʻetau nāunau. Naʻa tō mai ki heni ʻoku tō lalo ʻemau sēniti pea te fiu feingaʻi atu. Ko e kole pē mei he motuʻa ni. Mālō. Ko ia ʻoku ou ʻoatu e fakamālō kia Vasiti, pea kia Vemoli. Mālō. Itau. Pea foki kia ʻOfa. Mei Saute. Pea mo Taveli. Mo Molisi. Pea pehē foki kia kimoutolu kotoa pē mou kau, tau kaungā kau he Zoom he efiafi ni. ʻOatu e fakamālō lahi. Pehē foki ki he kau tangata mei Hauaiʻi, ʻoku mālō atu kiate kimoutolu. ʻOku mau loto lahi ke fai ʻetau ngāue. Ko e ʻuhinga, ko e fua fatongia ʻoku mou fakahoko mei muli na. Faingofua ai pē ʻemau ngāue kotoa pē. Pea fakamālō atu kia ʻIfa. Ko e tokoni ko ē naʻa mou fakahoko mai ki heʻetau sū ʻakapulu, fakamālō atu kiate kimoutolu. Mo fānau mei ʻAositelēlia. ʻIkai ke fakalava e motuʻa ni ke fakamālōʻia hoʻomou ʻofa ʻoku fai mai ki hotau kiʻi kolo tupuʻanga. Ko ia ʻoku ʻoatu ai pē fakamālō mo talamonū kiate kimoutolu ʻi he fua fatongia ko eni ʻoku ʻamanaki ke tau fakahoko. Ko e kiʻi ongoongo pē ʻa Solo ki he poloseki ko eni naʻe ʻuluaki muʻa mai. Ko e ola eni ʻoku ou talanoa atu ai. Mālō. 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 Ko e hā e tuʻunga ko ē ʻetau ʻā ʻe ʻōfisa Kolo, kuo kakato ʻetau ʻā he taimi ni, ē? ʻIo, Solo, ko e kiʻi foʻi uaea, naʻe toe, ʻa ia ʻoku ʻasi atu tautau, Naʻe ʻosi totongi pē ka ʻomai he vaka ko eni ʻoku tau mai ʻapongipongi. Kuo siʻi ai pē ʻapongipongi. Mālō. Mālō ʻaupito, ʻe Timoni, mālō ʻaupito. ʻŌfisa Kolo, kapau ʻoku ʻi ai haʻamou fehuʻi, ʻe fakahoko ʻaki he kei he ʻŌfisa Kolo, ko e ʻuhinga naʻa fononga ke ne kiʻi fakataha. Ko e pea mou fehuʻi hake pē, ko ena ʻoku kei loto pē he laine. Kātaki ua ke u kiʻi fehuʻi atu ki he ʻŌfisa Kolo. Ko ia. Solo. ʻIkai ko e kiʻi ʻeke atu pē ʻŌfisa Kolo, kātaki ko hai e meʻa fakaʻeiki ko ena ʻe fai ʻi Leimātuʻa? Ko Sione Kalamitoni Vaiaku. Oh, no. Oh. Mālō. ʻIo. Mālō ʻaupito ko e fie ʻilo atu pē foki. ʻIo, ʻio. ʻE, ʻofa lahi atu ki he fāmili ko ia. ʻIo. ʻOfa atu. Kalamitoni. ʻO, ia. Mālō ʻaupito ʻŌfisa Kolo. Tānaki mai fanga kiʻi ongo pō. Mālō, ʻEti. ʻIo. ʻOfa atu. ʻOfa atu. Kātaki pē kau kiʻi lea atu. ʻŌfisa Kolo. ʻIo. Ka ko e kiʻi tokanga atu pē ko ia ko hoʻo toe pehē ko ē ke taʻofi tuʻu pē sēniti. Ko e anga pē ʻeku fakaʻamu ʻaku, anga ko mautolu. Ke ʻatu pē muʻa e foʻi ʻinasi totonu ia. ʻIo. Ko e ʻuhinga pē ʻaku ia, ia ko e toki kamakamata. He ko e ʻilo pē ʻaku e sēniti ia, ʻoku teka ia. Pea ke nofo maʻu ia. ʻOku teʻeki ke mau fuʻu poto mautolu hono tokangaʻi e meʻa ko ia. Ka ko e anga pē fakaʻamu. Ko ia. Ko e anga ke foʻi fika pē ko ē ʻoku ʻomai ke maʻu pē ia ʻo ʻatu ia ka. ʻIo. ʻE, mālō. Mālō, Keneti. Mālō, Keneti. Mālō. Ko ia, ko e kole atu pē ke fakamahino atu, ko e taha eni, ko e meʻa ko ē naʻe talanoa ki ai ʻa e ʻŌfisa Kolo, naʻa ne kole ko ē ʻŌfisa Kolo ke ne fakaʻamu ki ai, naʻe fetuʻutaki mai pea mo e Kuini, pea mei Sōleki, ko ia foki ʻoku ne puleʻi ʻetau feinga paʻanga ko eni, ʻetau foʻi project ko eni, naʻe kole mai e Kuini mei Sōleki ke kole atu muʻa ki he ngaahi taki fakavāhenga, ke moutolu kotoa pē ngaahi taki homou vāhenga, ke mou kātaki fakamolemole, ʻo puke pē muʻa homou sēniti ko ia ʻoku mou feinga, homou ʻinasi, ko e ʻuhinga eni ka te ʻova, ka ko homou ʻinasi ko ē ʻoku vahe atu, pea mou kiʻi feinga pē muʻa ke mou kiʻi puke hifo ʻi he feituʻu ko ena ʻoku mou ʻi ai, kae ʻoleva ke mahino ʻa e feituʻu ko eni ʻoku fai feinga ke hū mei ai ʻetau koloa, hangē ko eni kapau ʻe hū pē mei Nuʻusila ni, pea ko hono afeʻi mai leva e sēniti ke haʻu ki Nuʻusila ni ke ʻave ʻaki ʻetau koloa. He kapau ʻe tā e paʻanga ko ia ki Tonga, tā mai foʻi 10,000, pe ko tau pehē ko e 10,000 ki Tonga, ʻo maʻu ai ko e hā ʻenau sēniti ʻe maʻu ai, kapau ko e 20,000, 20,000 Tonga, pea ka toe fakafoki mai ki Nuʻusila ni ʻe lahi ʻaupito e paʻanga ʻe mole ai, he ʻikai ke toe maʻu ʻa e sēniti ia ko ē naʻe, e tefitoʻi sēniti ko ē naʻa mou hanga ʻo tā hake ki Tonga. Ko e kole ʻoku ʻomai ʻe he Kuini mei Sōleki, pea ko ena ʻoku toe kole tatau pē mei ʻŌfisa Kolo. Ko e ʻuhinga pē ia, ko ʻetau anga maheni ko ē naʻa tau ngāueʻaki, ko e feinga paʻanga pē ʻalu pē ki ʻŌfisa Kolo ki Tonga tānaki ki ai. Ko e kiʻi project ko eni ʻoku kehe, ko e meimei lahi hono vakaiʻi ʻetau ngaahi meʻa ʻa e pamu, mo e ngaahi meʻa ko ē fai ʻaki e ngāue, ʻoku feingaʻi ia ke vakaiʻi pea mei Nuʻusila ni pea mo Fisi, ke ʻave ʻaki. Ka kapau pē ʻoku teʻeki ai ha ʻuhinga ia, ʻoku ʻikai pē ke lava ia ʻo puke ʻa e sēniti ko ia, ʻe laka ange hono tā ʻona ki Tonga naʻa ʻe tō sēniti ia. Pea ʻoku ou tui ʻikai ke toe ʻi ai ha fili ki ai, ka ko e anga ia e kole ʻoku. ʻE fēfē ke mou talanoa mai ko ena kuo ʻosi talanoa mai ʻŌfisa Kolo ia. Ka mou talanoa. Ke ʻŌfisa Kolo ʻe Solo, ē? Ke ni ko 20,000 naʻa talanoa ka ʻela ʻe. ʻOku ʻaka Siaosi. Sēniti ʻa LA, ko ʻenau tokoni ki he ʻakapulu, pe ko ʻenau ʻinasi vai. ʻInasi vai. Mālō, ʻe Solo, ke kātaki pē Keneti, ko e meʻa moʻoni ʻoku tokanga Solo. ʻOku ou tui ʻe malava pē ia kapau te ke send pē ko e foʻi 10,000 Tonga, liliu ʻAmelika pē ʻo send ki Sōleki. Ko hono ʻuhinga ʻoku host ʻe nautolu e foʻi project. Ka mou ʻataʻatā moutolu, pea kapau mou pehē ko e 5,000 ʻAmelika. Paasi atu pē ki he kau tama ʻoku nau host ʻetau project ko eni, ʻoku nau ʻia moutolu pē. Nau kiʻi pukepuke atu ʻe nautolu, ʻe nautolu. Ko hono moʻoni, ko e tō, Tonga, kali 20,000 ko ena, Mahino. Ko e mole lahi fakaʻuli ia moʻoni, haʻane liliu mai ki Nuʻusila ni. Moʻoni. Fiefia au ia, sai mahino ange ia. ʻAlu pē ia ka loka mo meʻa. ʻIo, mālō. Mālō, ko e toki māmā ke. ʻIo, ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito sai ʻoku mou ʻi ʻAmelika na pē. Ko e hā pē pete paʻanga ko ē ke maʻu ai homou 10,000 Tonga. Pea tukuʻi atu ia ki Sōleki ke nau toki, ke nau fai ʻenautolu e pukepuke Keneti ē ka ke ʻataʻatā ko ē. ʻIo. Mālō. Ko ia Keneti ē. Mālō, mālō Keneti. Mālō. ʻOku ʻi ai ha fehuʻi ke fehuʻi ki he ʻōfisa kolo kae. Okay. Naʻa mou kiʻi kaihaʻa ko ē he efiafi ni, Masiʻi ʻōfisa kolo. ʻIo, ʻoku lolotonga kaihaʻa atu e ʻakapulu. Ko e taimi ni ʻoku fakamāfana ʻaupito. Mei fafanga pē e fonua ko ē ke toe meʻa. Mālie. Mālie. Māfana. ʻOua. Pea te mou toki sio hifo pē ʻū laivi. Lolotonga lele kai, ka naʻe ʻai ke u tulituli pē ke u sio kia nautolu. ʻIo. Tau sai ia, ʻōfisa kolo. Pea maʻu ko e feituʻu ko. Mālō. Mālō, Viliami. ʻIo. Ko ia. Tapu ʻaupito ia. Tapu ʻaupito. Tapu ʻaupito ia, fai atu ia ki he ʻAlamangaono. ʻOsi e tau ia, ʻoku teʻeki ke mole. Ko ia, mālō ʻaupito, ʻEtimoni. ʻIpi, mahalo ko e hoʻo fanongonongo mo mou ongoongo mahuʻinga pē mei ʻAositelēlia. Mahalo ʻe lava hū mai leva ia he taimi ni. Mālie. Mālō. ʻOku ongo atu Solo. Ongo lelei ʻaupito. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono fakatapua. Ka ʻatā muʻa ke fai ha kiʻi talanoa, mo ha kiʻi ongoongo pē mei Senē, ʻAositelēlia. Ko e meʻa fakafiefia, fakatapua, longo atu, mo te sio atu ki he ngaahi talanoa mo e ngaahi fakalotolahi, pea mo e ngaahi talanoa fiefia ʻoku fakahoko. Pea ʻoku ʻi ai e fiefia lahi pē mei he motuʻa ni, naʻa ku nofo pē ʻo fakaʻamu ke hū hake ʻemau patalonia Viliami Lātū, ke ne fai e haʻamau lea. Pea ʻoku ʻikai ke u sio ʻasi hake, pea ʻoku ou fiefia pē ke u fai ha talanoa ʻo ongoongo. Pea ʻoku ongoongo pē ki ʻAositelēlia ni. Naʻe fai pē ʻemau fakataha, pea vahe leva mei ai ʻa e ngaahi ʻinasi ki he ngaahi siteiti kehekehe. Pea ʻoku ou tui pē naʻe fai fetuʻutaki ʻa Viliami Lātū, ko ia foki ʻoku pataloni he langa fonua ʻAositelēlia ni, ke fakahoko holo ʻa e ngaahi ʻinasi ki he ngaahi siteiti. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku takitaha maʻu he ngaahi siteiti honau ʻinasi, ka ko ʻeku ongoongo pē ki Senē, he ʻoku mau ʻi Senē. Ko e feinga paʻanga ko ē ʻa Senē, ʻoku teʻeki ai ke mau fakapapauʻi, ke tala mahino, ko e ʻuhinga he ʻoku mau fakaongoongo ki he ngaahi siteiti, ʻoku ʻave honau ʻinasi, pea ko e hā pē ʻenau meʻa, ʻoku ʻikai ko ha meʻa fakapōpula, ʻosi ʻave pē tala pē kia nautolu. Tatau ai pē ia pe ʻoku maʻu honau ʻinasi, ka ʻoku toloi ʻemau feinga paʻanga ʻoku mau tali. Ko e hā ʻa e meʻa ko ē ʻe aʻu ki ai, naʻe ʻi ai ha ngaahi siteiti ʻoku ʻikai ke aʻu honau ʻinasi, ka ʻoku mau fakaʻamu pē ke mau toki tātuku. Ui ke mau toʻo ʻa e ngaahi tōnounou kotoa kapau ʻe ʻi ai ha tōnounou. Pea ʻoku ʻi ai e fiefia lahi pea mei he motuʻa ni, pehē ki he pataloni, pea mo e kau maʻu lakanga, pea mo e kakai lelei mātuʻa kotoa ʻi Senē ni. ʻOku tokolahi ʻaupito e kakai kuo nau ʻosi lea mai, fai mo mau koniseti, ke fai mo fai ʻemau feinga paʻanga, ka ʻoku mau kei toloi pē ʻemau feinga paʻanga, kae ʻoua leva ke mahino mai ʻa e ngaahi siteiti kehe. Pea ʻoku tatau ai pē ki Senē. Ha siteiti, pe ʻoku lava, pe ʻoku ʻikai lava, ʻosi ʻave pē hono tala kia nautolu, ka mau fakaongoongo pē. He ko e ʻinasi foki ʻo ʻAositelēlia ni ko hiva mano. Pea naʻe fai vahevahe, kae toe leva ki Senē ni, ki ʻa e 35,000. Ka ko e tuʻu ko ē he taimi ni ʻoku tatau ai pē ki Senē. Kapau ʻe ʻikai aʻu ha feituʻu pe ʻikai ke lava, mau fiefia lahi pē kuo pau pē ke mau toʻo kotoa e meʻa kātoa ko ia. ʻAki pē ʻemau fiefia, ʻemau ʻofa atu he langa ngāue ʻoku fai. Mau pehē ai, fiefia lahi. Pea pehē ki he meʻa mālie leva ʻeku sio atu ki hoku tuofefine kia Loviana ki Melipoane. ʻOku ou fiefia lahi pē te nau toki tala hake ʻenau feinga paʻanga. Ka ʻoku ʻoatu e ʻofa kiate kimoutolu ʻi he teu kātoanga ʻoku mou fai. Ka ko e taha pē ia e fiefia ia mei he kakai Leimātuʻa ʻi Senē ni. Ko ʻemau sio atu ki he langa ngāue he poloseki ʻuluaki, kuo moʻoni e lau ʻa e hiva, kuo moʻoni pē ʻetau misi. Meʻa ko ē naʻe fai ki ai ʻetau fakaʻamu, tau sio atu ki ai, ʻikai ke haloka ʻetau fiefia. Ka tau pea mo e hā ʻemau fiefia, ʻemau sio atu ki Leimātuʻa, ka kuo ʻaonga e ngaahi fakakaukau pea mo e fokotuʻutuʻu ʻa e kau tangata ʻo fai ai ʻetau puke nima ʻaki ke fakahoko e meʻa ko ia. Pea pehē ai ʻofa lahi atu ʻōfisa kolo ʻi he langa ngāue, pea mo e ngāue ʻoku mou fakahoko, ʻoatu homau ʻofa kia Fotu, Talakai mo Afusipa pea mo e Leimātuʻa kotoa pē. Pehē ki he Leimātuʻa kotoa pē ki he ʻIkale, pehē ki Hauaiʻi, pehē ki Nuʻusila, pea mo ʻAositelēlia ni kakai kotoa pē. ʻOatu homau ʻofa lahi kiate kimoutolu. Fakatauange pē ke tau maʻu ha loto ʻoku lahi, pea mo e ngāue ʻoku tau fai. Ko ia pē ʻa e kiʻi lea, tuʻa ʻofa atu. Mālō. Mālō, ʻofa atu Falemi. E ongoongo fakamāfana ko ia mei Senē. Tau kiʻi kolosi hake ai pē kia Lovi ke ne ʻomai ʻa e ongoongo ko ē mei heʻenau tafaʻaki, ko ʻAkanesi eni ʻoku ne tala mai ke ʻoatu hoʻomou faingamālie ke tau fanongo atu kiate kimoutolu. Mālō ʻaupito ē Lovi. Mālō muʻa e kei ʻomai e faingamālie ke mau kau atu ai. Nofonofo pē au ia ʻo pākingi he ʻo fakasiosio atu ko homau taki pe ʻasi hake ʻa ʻIfa. Pea ko ʻene ʻasi hake pē, pea kuo mau ongoʻi leva kuo lahi homau ivi. Pea ko e hangē ko e lau, ko e moʻoni e lau ʻa Siope, ko e kau sevāniti ʻa Siope, kuo ʻosi kātoa ʻa e kāinga ia he mālōlō, ko au pē ʻoku ou haʻu ke fakahoko atu. Nau ʻosi kātoa nautolu he tākoto. Ko e mālie, fielau. Ko au pē ia ʻoku ou haʻu mai ke fakahoko atu homau fatongia mo homau fononga. Mālie. ʻOku mau kei fiefia pē teu ʻemau koniseti ki he toe mau uike ua pea fai ʻemau koniseti, ʻaho 26 ko ia ʻo Maʻasi, ʻoku mau loto pē foki ʻai ʻemau koniseti, ke mau taaʻi pē nima mano ko ē he uike ni he foʻi Maʻasi. ʻAi leva mālahi atu. ʻA mau toe koniseti leva ʻi Siulai, ʻo toe taaʻi ai mo e nima mano ko ia, mate. Fielau. Pākingi taʻofi mai ʻa ʻIfa ke ʻai ke talitali nā hā mo hā kai. Mau ʻai pē nima mano ʻuluaki, pea ʻosi ka pea mau toe mānava ai, mau toe pehē mai ʻai e nima mano hoko. Mālie. Mālie, mālie. Velavela pē foki. Ko ia, ko ia, ko e Lovi. Mau fakaʻilonga lelei ʻemau kulupu, mo ʻemau māfana, teu māfana ʻemau koniseti. Ko ʻemau foʻi fakataha eni ʻe fā kuo lava. Ko e kē ia nima naʻe lava. Ko e foʻi fakataha ʻe fā, foʻi kē nima. Ko ia. Tō atu, Lovi. Ko e tala pē foki ʻana mau kē tuʻo nima. Fakaʻilonga lelei. Fakaʻilonga lelei ia, Lovi. Lelei, pea ko e sio ko ē ki ai. Ko e tala ʻoku nau mā nautolu he tala ʻemau kē, ka ko e tala ange, tala lelei. He ko e aʻu, tau feʻofoʻofani. Pea ʻi lala, te tau toe ʻalu ʻo toe kē pē he loto koniseti, feʻauʻau he koniseti ke maʻu e. Kae kehe, ʻahua pē, ka ko e, ʻAli e Kiwi. ʻI kāinga. Pea ʻoki, ko ia pē ʻoku haʻu, haʻu. ʻAtā pē, ko ia pē ʻoku kai, mālōlō pē ʻo talitali, siosio. Nau mālōlō pē naʻa toka ke ʻai kātoa pē koe. Ē, ko ʻenau fakasiosio mai pē ko e māfana kātoa ngai. Ko ia, ko e feingaʻi ko eni, he ko e tala ange, ko hoʻomou hala pē eni. ʻE maʻu pē ʻIngia, ʻe ʻalu leva ʻIngia mo e Mefio maʻu Pangaimotu. ʻA, mate ia leva. Ē, ko e ʻikai pē ke maʻu hotau ʻinasi. ʻE hiki leva ʻIngia mo e Te ke hiki leva koe foki Pangaimotu, ē? ʻE hiki leva ʻIngia mo e Mefio maʻu Pangaimotu. Ko ia. Ko ia ʻoku ʻa te talamonū, ʻikai pē te aha ongoongo ia. He ko e ʻikai ke mau hangatahā pē ki he project ko eni ʻa e Nukutaulele ai, ʻosi mahino mai ʻIfa, homau ʻinasi, mau tali loto fiefia. Pea ʻoku mau toe fiefia pē foki, he ko ena ʻoku mau ʻosi ʻilo, ʻoku ʻi ai pē homau backbone, ʻoku ʻi ai pē homau huituʻa. Kapau ʻoku ʻi ai atu, te ke fili. Ka mau ʻaka atu ʻo te ke fili, ʻoku ke ʻosi tala mai te ke fakalava. Ko ia ai. Fakalava. Ko ia, ko ia foki. ʻO fakalava ai. Ka ko hono kātoa, vela, ka ko e vela. Muʻa ʻai ʻemau koniseti kumi ʻemau holo. Ko ʻeku ʻikai ke maʻu ha holo. Pea ʻai ko e he meʻa te tala mai te ʻa holo ʻoku lahi ake, ʻoku ʻikai pē ke maʻu ha holo. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku mau hiku ki ai, tokanga tēniti te mau ʻai. Mo falelotu. Te mo tahe pākingi. ʻAi, tokanga paaka ʻoku lahi ange te mau tēniti. ʻOsi ange ko e koniseti ʻa ʻIfa mo meʻa, ʻomi e kāinga ia ʻo hiki e tēniti ʻa ʻave ʻo tuku ke fehituʻu e ta. Fakakātoa mau ʻofa atu mei. Ko ia. He neongo ʻemau siʻisiʻi, ka hangehangē pē ko e siʻisiʻi ʻa pakihikihi. He te u lea ko e fua kai ke nau mai. ʻIo, ʻio. Mai, te u tala ʻe au ʻemau meʻa kātoa ʻi loto. Tala mai ke ʻosi. Kapau ka meʻa ke nau ʻulupunou ai. Kalu pē tuʻa lama mo ʻulupunou. Ko ia ʻoku mau fiefia ʻaupito. Hangē ko e lau ʻikai ke mau fakatatali. ʻIkai ke mau fakatatali. Ko e he meʻa. Pea ko ʻosi tala, ʻo ngofua pē leipai, tala mai faifekau, ngofua pē leipai ho taulunga. Leipai ʻa pē taimi ni ke aʻu ko ē ki ʻAokosi, ki Siulai ko ʻeku ʻosi kai e ʻinasi, ko aʻu ʻemau ʻinasi. Ka neongo ia, ko mau ʻofa atu, fakamāfana, ko e ʻo atu ko ē ki he mau fakataha, toki muʻa lele mautolu ia he malaʻe ʻakapulu, hiki atu ki he hā, hiki atu ki he hā. Hangē pē ia ko ia, ko e foʻi, ʻoku mau lolotonga talanoa pē ʻi malaʻe ʻakapulu ʻemau talanoa. ʻEmau fiefia. Ko muʻa Tinitini kau lea atu. He unga Tinitini. ʻIkai, he unga ki Sione ia, ko taha pē ia. Ko lea. Ki Sione. Ka taha pē ko e lovi mālie. ʻE moʻua ki Sione, ʻati ʻakauni ke fakapale mai au. Ko ia. ʻIkai ke te, ʻikai ke te houʻeiki ko ka te ke fakapale ko au. Ko ia. Ko e Keneti, ko sio atu ke kau fakapale, kau kiaʻi mo. ʻIo, ʻio. ʻE Solo kau kiʻi lea atu, kau ala mohe, ko mau tuʻapō, mau tō. Ko ʻofa atu moutolu kātoa. ʻOfa atu Lovie. ʻOfa atu Lovie. ʻIo, ʻio. Hū mai ai pē koe, Saita, he faingamālie ko eni. ʻIo, ʻoku tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua Māfimafi, koeʻuhi ko e kei tau lama hao, tau aʻu mai ai ke fakakoloa e efiafi ni. ʻOku ou kole atu pē Solo, te ke fai te kiʻi ongoongo mei heni. Ko u ʻofa, ko u fetala atu pē ʻoku ou ʻofa, ko u fakatokoua ko eni. Kasi ko eni, ko e foha ʻo Soi ko eni ʻasi hake. Uma, uma. Ko e ko ʻofa, ko ʻofa, ko Viliami. Ko e Peneti mo e kau tangata, fakafiefia ʻetau toe femātaaki. Ko ia, ko ia. Ko ia. Mame? Tau fakafetaʻi pē. Kātaki pē Solo, ko u loto ke fai ha kiʻi fehuʻi koeʻuhi ʻOku ʻikai ke mahino kiate au e tamaiki. Ko ʻetau admin ko ē ko Siaosi, ko e tamasiʻi ʻa hai? ʻE, Siaosi. Ko Chuck Norris. Chuck Norris. Chuck Norris. Masi ko ia hai. Ko ena ko Siaosi ena ʻe te ne moʻoni ʻaupito ke tala atu ke ʻilo. ʻE, kātaki pē Siaosi. ʻOku hai ʻa Chuck Norris. Ua ngau lave ʻi ko e, meʻa. ʻE, ʻoku mei te ue te fehuʻi tatau ka ko e. ʻE. Mai, ʻe tali atu pē fanga kui, mahalo pē te ke manatuʻi ʻenau tō. Mai pē ko tangataʻeiki, kuo ʻosi ʻilo ʻe au, ko mautolu ia mautolu. ʻE tamai naʻa ne tā ia ko ē, kei valevale. Mahalo moʻoni. Ko au ʻe Lisi mo Longo. ʻIo, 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 ʻio. Tā ko e pla pē ko ē. Ko ia. ʻIo. Kātaki pē, pē. ʻO ia. Hangē ko te lave ia au ko ē. Ko e sisi au ia Vili, ia Vili ko e ʻa Talau. ʻIo. ʻE. ʻOfa. Hai ʻofa. ʻE taha, ko e fehuʻi ʻe taha. Ko ia. Ko e fehuʻi ʻe taha, ko e masi ko ē ko Viliami ko ē, ko e foha Fotu. ʻA ena ko ia ʻi ʻAositelēlia. Kātaki totongi haʻo tikite ka ke ʻalu ki he mātuʻa ʻo fakasio kakai, ʻo fakahela. Ko ia Fotu. ʻIo, kātaki pē he ʻikai ke nau ʻalu fakahe. Mavahe ʻa e 74 mau ke ʻi he tamaiki ko ena he meʻa. ʻOku fiemaʻu pē ke tau femahinoʻaki, he ʻikai ke u lahi Tonga he tamaiki ʻikai ke u ʻilo ʻe au. Moʻoni ʻaupito. Ko e kiʻi ongoongo pē ko eni ki ʻAlisona ni ʻoku fakafiefia naʻe fai ʻemau kiʻi meʻa fakaʻeiki ʻanepō. ʻO u fetaulaki ai mo ʻeku sekelitali mo hai ko ē ʻofefine ʻo Taʻua meʻa. ʻA Siliani. ʻE ko Siliani pē foki naʻa ku ʻiloʻi. Ka mai Siliani, ʻio ko naʻa ʻosi fanongo pē ia he meʻa. Kae tuku ia ki ai ʻoku ne ʻilo e tamaiki. Tā ko ē ʻoku ʻi heni e ongo tamaiki ʻa Heako. ʻA Heako ko ē meʻa. ʻA Heako ko ē ʻa Sione Maʻu. Sione Maʻu. ʻOku ʻi heni mo e motuʻa ko ē ko Peni Suisui. Ka ʻoku teʻeki ai ke mau fuʻu fetaulaki mautolu mo hono tuofefine pē ko ē ko Helo Heleine. ʻO, ʻa Mafi, ē? ʻE, pea ʻoku talamai ʻe meʻa ʻoku ʻi heni mo e ongo tamaiki mahalo ʻa hai ko ena ʻa ʻEmosi. ʻA Sinai, ē? ʻO, Sinai. Naʻe ʻi ai e ongo tamaiki ʻa Sinai. ʻA ia ko ʻosi, ko e tangata, talamai Siliani ke ma toki talanoa pē ki ha ʻaho ʻe set up ai ʻema kiʻi koniseti ʻe fai. Pea ko u pau pē ke fai ʻema koniseti. ʻE tokolahi foki heni kau haʻano ʻo Leimātuʻa pē haʻano. ʻO ia. ʻOku mau fengāueʻaki ʻaupito heni. Pea ko ia ʻoku ou tokanga atu ki he felauʻaki ko ē ʻa ʻOkalani kapau ʻoku ʻi ai hano anga, pea ʻomai honau ʻinasi ka maua. Nafe. Nafe. Ei. Ei, ei, ei. ʻAua. Ei, Salesi, mālō. Mālō. Ka ko e ongoongo atu pē ʻe Solo mo e fanga tokoua. Mālō. Loto māfana pē ʻa Siliani. Viliami, mālō. ʻOfa atu, ē. Mālō ʻaupito. Ē. Tō atu. ʻE fai ʻema koniseti pea ʻoku fakafiefia, ʻoku māfana mai ʻaupito, mo e, ʻoku mali foki ʻa Siliani ki Makave. Pea ko e kau Vavaʻu kātoa ko ia, ko e kau Leimātuʻa. Ko ia. Ē. Ko ia. Kau kātoa atu pē, fāmili kātoa ko ia, ē, koniseti ko ena. Pea kapau ʻoku ou tokanga lahi atu pē au ia ke meʻa ko ena ʻoku hoko ki ʻOkalani, kapau ʻoku meʻa pea ʻomai ha konga ka maua ki. Ua. Ua. Ua fai ia. ʻOku talamai ʻe he faifekau ia mo Sungalusiʻi kuo ʻosi maau pē nautolu ia. Ka molemole atu pē faifekau. Ia, ʻoku mau sai pē, e meʻa ko ke fatufatu lelei ʻemau kiʻi koniseti ka ko ʻene maʻu pē ʻoku hangē ko ena ko e talanoa ko ena ke ʻave sēniti mahalo ko ʻene maʻu pē ʻoku ʻave ia kia meʻa, kia hai ko ē ʻa e leka ko ē ʻa Lēmani ki meʻa. Kaloka. Kaloka. ʻOku sai ia ʻoku mau heni pē foki, meʻa ʻe sai ange ka ne maʻu pē haʻamau kiʻi sēniti maʻu. Mahalo ka ke ʻave pē kaloka mo. Ko e koniseti ʻa mautolu ʻe puna mai pē ʻa Loka ia ʻalu mo ia. Kapau ʻe puna mai pē mo Loka ia ki heni, ʻo fai ki he ko eni pea toki ʻalu ai. ʻAlu ʻa Loka ia ki heni ke mau kiʻi. Ko e leva hena. Ko mau kiʻi fai kava heni. He ʻoku mou foʻi, he ʻoku mou puna mai ki he, ko hono ui pē taha ʻo ʻAisonani ko Heli. Ko ia. ʻOku leva ke kole, ʻoku leva ke kole haku tauhi he ʻoku ou ʻalu henitikepi holo he saliote. Ke fai mai pē ko ia. ʻEi, ʻe Loka, ʻoku kei lele ʻetau kalapu Halamanga ʻo na maʻu mo fakatava mo fokotuʻu hena. ʻIo, kei lele pē. Uē, ko Siato ia, ʻoku ʻuhinga au ki ai. ʻE fuʻu vave ʻaupito ʻo ʻatamai. Ke kei siʻi kau ke sai ko ʻatamai he. Vale, vale, kau ke. Ka ko Siato ia, kau pē au ia ko meʻa. Ka ko e leka ʻe taha. Kapau te ke ʻosi ʻo fea ka Keneti, ē? ʻOku ou fiefia ʻaupito pea fakamālō atu ki he ʻōfisa kolo, mālō he. ʻAi ngāue lahi. ʻOku ou fanongo pē he foʻi vitiō ko ē ʻa Lovo, ʻa Toki ʻene talanoa ko ē ki he ʻekonōmika ko ē. ʻA e falekai ʻa e fonua pea ʻoku ke fiefia noa pē he ngāue ʻoku fai. Ko ia. ʻE maʻu ai sēniti hotau kāinga. Ka ko e meʻa lahi pē foki tau fakamālō pē kia Fotu ke fakatau e foʻi ʻapi, foʻi laka tonu ʻaupito ʻa Fotu naʻe fai ko ia. Ke nau fakatau e fuʻu ʻapi, neongo naʻe fakaangaʻi pē he kakai tokolahi, ka kuo hoko e ʻaho ni. Maʻu ai hotau malaʻe lelei pē ko. Hono fakakātoa, ʻe kau tangata fakatokoua mo e fakatuofāfine, Vāsiti. ʻAi moli mai haku kiʻi sēniti mei hena ku. ʻAi ia, Vāsiti. Ei, ʻoku leva ke ke haʻohaʻo muʻa ka Lovi. ʻE Lovi, ko e leva ʻoku ke moʻua ka au ʻo haʻu ki heni, ē? ʻOua te ke fale naʻa ku hanga tautea koe. ʻAi ke fakamoʻua ia Lovi. ʻIa. Fakafale ko e fiefia hoʻomou ʻela hake te mou fakafale kātoa au. Ko e meʻa pē ko e meʻa Covid ka neʻe ʻikai ke u fakapale au ia. Ko e koniseti au, ʻalu atu e pale ia. ʻIa. ʻEi, Keneti, fēfē hake. Ko toki ʻo talanoa kae lele hoko tau meʻa. ʻIa. ʻIa, kātoa, Solo, ko ʻofa atu pea mālō ʻaupito. Solo, ʻofa atu. ʻOfa atu. ʻOfa atu, ʻofa atu, tau kiʻi motuʻa mau. Ko ia pē kiʻi ongoongo ka u ʻalu ʻo mohe, koeʻuhi ko u siʻi ʻalu ʻo ngāue ʻa hengihengi. Good night. ʻIo. Mālō, mālō ʻaupito. ʻOfa atu, ʻofa ē. ʻOfa atu, Misione. ʻIo. ʻIo. Ko e mālō ʻaupito ʻoku tau fanongo ki he ngaahi lea ko ē, fakamāfana ʻaupito. Tupou, fēfē hake ʻa e taulanga Mataʻitofe ʻoku tau kiʻi kolosi ki Hauaiʻi. Ko ena ʻoku. Te ke moʻua pau hoʻo kiʻi leiti mai, ē? ʻE, fakaava, Tupou fakamoʻui mai ʻa leʻo. Ko ia. ʻOku ou kole pē ke u hūfanga atu he fakatapu, ko e fai atu ha kiʻi lea. Ka ko e kole fakamolemole atu he tōmui na, ko e toki ulo eni mau ʻuhila ʻa Honolulu naʻe mate. Naʻa mau ʻuhila pea mana Patulisi. Kau feinga pē ke u aʻu mai ko eni ava pē ni ko feinga ke u hū mai ʻoku kei fai pē ai ko talanoa. Mālie, mālie. Ko e talanoa ʻo e pō ni pea ʻoku ou fiefia atu kiate kimoutolu, pea fakafetaʻi ki he ʻEiki, tauhi ʻetau moʻui, tau aʻu mai ki he ʻaho ni, tau toe femātaaki ʻo tau kāinga he efiafi ni ʻoku malu pea hao pē ngaahi tuliki pea tau fakafetaʻi ai. ʻOfa atu ki he fanga tuongaʻane, mou meʻa mai ko ena. Mou fuʻu tokolahi. ʻOfa atu ki he ongo tokoua ko eni ka Vasiti. Pea mo e taʻahine ko Loviana. ʻO kau mo au ʻa ʻIpa he fuʻu sino Lovi. Fakalea atu kia koe. Kapau ʻe ʻikai ke aʻu homau ʻinasi, te u fakaongo atu pē, fakalea atu kia koe ke fakalava mo mautolu ia. Ke kau mo mautolu ia fakalava. He ko ena ko ke fakaʻatā mai koe he pō ni, te ke fakalava. Kau atu pē, manatuʻi ko Hauaiʻi ia motu. Pea kau atu pē mo mautolu ia ē. Kae kehe, fiefia he vakai atu kia kimoutolu. Ka ʻoku ou fakafetaʻi he tau toe femātaaki. Ngaahi ʻaho ni kuo tau nofo pē he paaka ʻo Leimātuʻa, ʻo mamata pē. Halamanga Ono, ē, tau talipasi pē Halamanga Ono. Tau mamata tau fonua, pea tau fiefia he langa ngāue naʻe fai. Tau mamata atu ko e ʻaonga ki he fānau, ʻaonga ki he fonua, ʻaonga ki he taha kotoa ʻi Vavaʻu pea tau fiefia neongo ʻoku loto mamahi ʻa Tefisi ia heʻenau foʻi. Ka ko e ʻai mai ʻenau loto mamahi. Ko e hā ʻenau loto mamahi. Tau fiefia ʻaupito. Ko e hā ʻenau loto mamahi, ē? Ko tau fuʻu kolo, mo fakaʻofoʻofa tau fuʻu malaʻe vaʻinga. Tau fakamālō pē ki he ngaahi misi mamaʻo ʻa e fanga kui mo e mātuʻa, ʻoku tau aʻu ki he ʻaho ni ko tautolu eni ʻoku tau tuʻu hake ʻo fakakakato e ngāue. Ko e mahalo pē naʻe ʻosi lea atu hoku partner, ʻa Vasiti, fakahoko atu. ʻIo. ʻIkai ke foʻou, ko e teu pē ia ki he pato. Pea, ʻikai ke mau hangē mautolu ia ko e ngaahi fonua lalahi ke talatau. ʻOku hangē mautolu ko e meʻa ko eni ko ē, naʻe fai ko ē ʻi Vavaʻu ko e fanongonongo tokoto pē. Tala atu pē. Mo tokoto. Tala atu pē. Yes. Pea ko e ngāue ʻoku fai he ʻaho ni ko ʻohovale naʻa ku ʻalu ki heʻemau lotu. Ē. Kuo fakalea mai kia au. Ko ʻene ko Leimātuʻa. ʻIkai ke ʻilo finemotuʻa ʻeku fiefia koeʻuhi. Maʻu e finemotuʻa ko eni ke kau ia heʻeku lisi ko ē ki he koniseti. ʻE toki fakaʻohovaleʻi pē ia he pō ko ia ko e. Anga hano ʻinasi. Fakatava. Mokopuna fakatava ʻe ua kuo na ʻosi fakalea. ʻIkai ke na ʻilo mai naua ia meʻa ko fakalea mai pē he Leimātuʻa. Ka kuo ʻosi hanga ʻe au ʻo maʻu ko eni he ʻosi tohi naua ia, ē? Tohi ia ai he ʻikai ke toe meʻa pau lahi pē mo e kau kasi Leimātuʻa. Kuo pau ke fai fakaongo kiate kinautolu. Tuku kehe kau lama totonu pē ia ʻi heni he Halamanga Ono mo e kalapu ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e mātuʻa tangata. Ka ko e tafaʻaki ko ē ki he kakai ko eni ʻe feingaʻi pē kakai ko ē ʻoku nau piki mai ki lama mo pou hake ʻi lama mo teu mali mai ki lama mo tau tolu ia. ʻE ka vakapuna atu ki lama. ʻOku sai pē ke mau koniseti ia mautolu ke fakakaukau ia pē ʻave pē ia. ʻE lahi kavenga. ʻE ʻave ki Sōleki pē ʻave ki Sila. He te mau toki koniseti pē mautolu mo e tāpuni ko ē ʻa e tapu. ʻA ia ko eni, ʻa ko ia, ʻalu ia ki Tonga ki ai ʻo talitali ke ʻi ai ko ē. Kapau ʻe te mau mei he kuini, ʻe ʻave ki he kuini pea ka ʻikai te mau hangatonu pē ki Tonga, te mau kau mautolu he laine mui ko ē ngaahi koniseti he kei fai holo ʻa e feinga. He ʻikai ke fai ha koniseti ko mautolu he taimi ni mau toko 10 pē ʻoku lava ke nofo ki he ngaahi fakatahaʻanga. Ka mahalo te mau koniseti hangē pē ko ē ko e ʻū koniseti ko eni ʻa Sōleki, ko e hā ha founga ʻe fai ki ai. Pea ko e taha, te foki ke mau fakataha kimautolu kau meʻa. Ko e ngaahi fakamatala ia ko eni, ko e ngaahi fakamatala maʻuloto pē ia ʻaʻaku. Ka ʻoku hangē ko e mau kau maʻu lakanga, ʻoku teʻeki ai ke fili e kau maʻu lakanga, haʻu pē au mo Vasi, ʻo taki mo tokoni taki he mau meʻa ko ē ʻoku fai. Ka tuku pē mātuʻa ke nau inu kava pē mo teuteu pē ke takitaha ʻomi ʻo ʻai. Teuteu pē ke fuhu. Ko ia. Ko ia ʻoku mau fiefia lahi ke te taha meʻa ko ia. ʻOfa lahi atu ki ʻAositelēlia. Ne mātuʻa ko ʻAositelēlia. Kia Lopa mo Manu. ʻIo. Lopa mo pē he nau fetohiʻaki he tau pesi e polepole ko ē ʻenau meʻa. Te fakaʻamu mai na tai ka te ʻalu ki takau ʻa ʻolunga ko ē ʻa ʻAositelēlia. ʻAi māfana ko ē ʻa finemātuʻa. ʻO tuʻutuʻu ʻenau polokalama ē. Mo e teu kātoanga ʻoku fai pē Lovi. Mou sai kimoutolu ka mou kutama fakalava mei mui ē. Ka atu pē ʻai, manatuʻi ko Hauaini ko e ongo fefine ʻoku taki. Ko e ongo tō fefine ka fehālaaki pē toe fakalava mai pē mei he kanga. Kae kehe mau ʻofa lahi atu. Ko e mau ʻuha, pea u lava ke u hū mai ke ta felongoaki naʻa pehē ʻe Vasiti ʻe ʻasi toko taha he pō ni. Ko fakasio koe. Ka Viliami mo e kau sila pehē ke kau Saute mo hai fua. ʻOfa atu kia Kisione, hoko ʻene haʻu ʻana ia. Taʻeʻilo ha taha ke toe ia fakataha ʻoku fai. Kau ʻofa lahi atu Kisione kia koe. ʻOfa. ʻIo. ʻOfa atu kimoutolu, ʻofa atu Solo. ʻOfa malanga, ʻofa lahi atu. ʻOfa atu. ʻOfa atu. ʻOfa atu Tupou. Mālō ʻaupito ko, ʻofa Puleiku ko ena ʻoku kei loto ni ʻoku teʻeki ai ke ke lea mai. Ke hū mai leva he faingamālie ko eni. ʻOfa. ʻOfa. Ia haʻaku meʻa te fai ka tokanga fiefia pē au ia haʻo sio atu he meʻa ʻaki ʻa ho kau tangata. Tava hina e ta ʻulu ʻofa. Anu tali pē te ke au peki ai. Ia uē. Ko e fakafiefia pē ʻemau kiʻi nofo he fonua ni. Te u māfana pē ʻa e feinga. Neongo ʻoku tatau toko ua, toko tolu pē he ngaahi pō. Ko maua pē mo Tiasi ʻoku ʻova he toko fā. ʻOku ʻosi ʻaho 23 ʻo e māhina ka tuʻu. ʻOku fai ki ai ʻa e te 24 ko eni he motu Saute. Ua. Pea ʻoku loto lahi pē maua ia ke fakahoko e ngaahi meʻa ko eni. Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu kia Molisi ka mo Saosi, kau tama ʻAokalani. Pea mai ʻo tau loto tatau. Ke taha pē ʻetau meʻa kotoa pē. Hangē ko e talanoa tau ʻosi fanongo ki ai. Ka neongo ia ʻoku tau mateuteu kotoa pē. ʻIkai ke ha feituʻu ia ʻe taʻemateuteu. ʻIkai ke ha taha ia ʻe taʻemāfana ki he langa fatongia ʻoku fai. Ka ko e ʻaho 23. ʻAho 23 ko ē ʻo e māhina ka tuʻu, ʻoku toe mofuike ai ʻa Christchurch. ʻOua. ʻE lulu ia ʻa ʻuta mo tahi. ʻOua. Ka ʻoku fakafiefia ʻaupito. Ko ʻeku taki ena, ʻoku ou sio ʻoku ʻasi hena. Ko e tama foki ia naʻe ʻakapulu pea toe kilikiti. Ngali. Ko hai ʻo taki? Ko au ia ko Tiasi. Ko au ia ko e poupou pē. Ka ʻoku ou fiu he tali. Kae kehe, ʻoku ou ʻofa lahi atu ki he ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku tau fakahoko, ke tia ʻaupito. Lea pē ke toʻotoʻo ʻofa. ʻE kei leka. ʻOi, ʻe mohe ʻa ʻofa ia. Ē? ʻAki Sione, ʻe toki aʻu mai pē ki he tuʻunga ko eni. Tau papuʻi atu ko ē ke haʻu, ē? ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kātoa. ʻOfa atu. ʻOfa atu, ʻofa. ʻOfa atu. ʻOfa atu. ʻOfa. ʻOfa atu. Ko e konga ʻeni heʻetau sēniti foki, ko e kole mai ko ē ke tānaki pē ko ē kae toki ke kumi ʻetau ngaahi meʻangāue, toe talamai pē mei he Kuini mei Sōleki, te nau toe fai pē ʻenau kiʻi fakataha, te nau toki tala mai ʻenau aofangatuku he uike kahaʻu, pe ʻe ʻoange kia nautolu ke tānaki ai, pe ʻe ʻomai ki Nuʻusila ni, pe ʻave pē ia ki Tonga. Ka ko e hangē ʻoku mou tauteke holo pe ko hai tānaki ki ai, ē, Molisi? Tānaki mai ki Arizona. Tānaki mai. Kapau. Ē, pea tānaki ki ʻOkalani. Tānaki ʻo ʻalu atu ki Sione. Hū mai leva ē Molisi ʻo, ʻio, hū mai Loka kapau ke hū mai. Ue Loka, kātaki ʻo kiʻi hū atu ka ke toki hū mai. ʻO, ʻai ko ena ke u lea, ʻai ko ena. ʻIo. ʻIo, Solo, kātaki kapau kuo ongo atu pē ko ʻeku fie fakamālō pē au ia. Ko e ngaahi, ko e kau mamata mai heʻetau polokalama. Hangē pē ko e talu pē kamata mai ko ē ʻetau polokalama he Lele ʻa Langafonua. Naʻe pehē ʻe he kakai ʻoku ʻikai ke fakatokangaʻi e ngaahi meʻa ʻoku tālangaʻi. Pea ʻoku ou fakamanatu pē au, he ʻoku ou manatuʻi ngaahi fehuʻi mo e ngaahi tālanga he uike kuo ʻosi, fekauʻaki mo e meʻangāue, pea ʻoku ou fakamālō lahi kia Loka kae ʻumaʻā e kōmiti ko ena mei Sōleki. ʻEnau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻo toe reconsider mo toe rearrange e fakakaukau ko e ngaahi ko ʻetau sēniti mo e ngaahi meʻangāue mo e meʻa ke kumi. ʻOku fiefiaʻanga ia ʻoku he efiafi ni. Ko e mahino mai kia tautolu ki he kakai ʻoku fakatokangaʻi ʻenau ngaahi fehuʻi mo ʻenau ngaahi fakatalanoa kotoa pē ʻoku fai. Ko ia pē kiʻi fakamālō ē Solo, tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻaupito. Mālō. ʻO, Tēvita. ʻE Taueli. Ko e moʻoni ʻaupito, ko e ngāue lahi ʻaupito ʻoku fakahoko ʻe Silioti. Ko ia ʻoku ne tataki foki ʻetau project ko eni hono fakakaukauʻi holo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fakahoko pea mo hono fakapapauʻi ko ʻetau fuʻu uta ko eni ʻe ʻave ke fetongi ʻaki ʻetau vai ʻe lava kotoa e ngaahi ngāue ko ia mo hono ʻoatu ʻi ha mahuʻinga ʻe maʻamaʻa, pea feʻunga mo hotau ivi, ʻi he patiseti ko ē naʻa nau hanga ʻo ʻomai. Ka ʻoku ou tui ʻe te nau fakapapauʻi mai pē meʻa kotoa, ke sai pē ʻoku teʻeki ai ke lele ha ngaahi feinga paʻanga fēfē. ʻE te tau maau pē ki muʻa he ngaahi taimi ko ia. ʻE, Molisi? Hū mai ʻo. Mali meʻa ka hū atu ʻi ʻAmelika ni ʻoku maʻamaʻa. Ko ia, naʻe fai pē ʻE, ke he saisi e paipa. Ko ia. ʻO, kehekehe ia. Ia, kehekehe saisi ia ko ʻAmelikana mo e meʻa ko e maʻu ʻi Tonga. ʻO, atu pē mo e fitting ʻi heni. Kau toe ʻai transformer foki ʻAmelika ia. Transformer ia. Kapau ʻe hū atu mo e fitting he ko e quality ange eni maʻamaʻa. Tuku meʻa taimi, hoko mai, hoko mai. Ko e kiʻi tānaki pē, ke tānaki atu pē ia. ʻE ko e kiʻi kātaki pē, ʻe nau ʻi Tonga au ia. ʻOku sio he pamu ko ē ʻa Tonga meʻa magnifique ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito e pamu. Ko ia. ʻE mau hanga, ʻai mau kiʻi meʻa naʻe mau maʻu ʻi Falasi. Masi kau tama, fakaʻuli ʻaupito ʻa e meʻa ia. ʻA e pamu ia. ʻOsi e taimi ʻo talitali e toki tānaki mai ki Sione ʻamui ka mai hoko mai Molisi ka tau hoko. Ok. Ā, Molisi ʻalu ia ki motu. ʻAupito ki Sione. ʻIo. ʻIo. ʻAi Kisi, Sione. ʻAi. ʻAi Kisi. Fēfē, ʻalu ʻOfa atu. Ko eni. Naʻa ku fanongo pē naʻe inu kava. ʻE fai ki ko e mau sumu e Mōnite ka. Happy birthday atu kia Siana. ʻIo. ʻOfa atu koe. ʻIo. ʻE ʻunga aho mo ko tala kua. Uē, pole, pole. Mālō e ʻoku Sione ke tuli. Ke kiʻi taimi siʻi ko pē kae. ʻAi, ʻe ongo lelei. Ke maʻu he kau tama solo kia. Ha konga koloa mei New Zealand. Ke mono, ʻe pehē loto koniteina. Kuo ʻosi mahino pē ka tautolu ia, ʻe avaava pē koniteina, ʻo ʻave ki Tonga. ʻE hā ko e ongo mīsini. Ena ko Kisione, ena hau sio. Ko ia ʻi loka ʻe, mahino ka haʻu ʻe, kātoa ʻe mau taimi ko ē, ʻo ki Tonga. Ko Kisione. Ke fai pē ki fakatangi ke, ʻa Nuʻu Sila ni. Fenga mālie ke mau kiʻi faka. Ko hai ena? Ko ena. Ena. Koniteina, ʻaonga, mo e ala atu maumau, koniteina. Ko ia pē, Solo, mālō. ʻIo, mālō ʻaupito, Sas. Solo, kapau ʻe mole au kiʻi hā atu pē. ʻIo. Kole pē ke u kiʻi hūfanga atu he fakatapu naʻe kamata ʻaki ʻetau polokalama. Kau kiʻi hā atu he kiʻi fenga mālie ko eni. Ko e ʻuluaki pē ko e meʻa ko ē naʻe siʻi tokanga ki ai ʻa Kisi. Moʻoni, moʻoni, moʻoni ʻaupito e meʻa ʻoku tokanga ki ai. Ka ko hono palopalema ko e, naʻe ʻave foki ʻe, ko ʻetau vai fuoloa foki ʻoku lele lima toa ko e tokoni ʻa ʻInoke mo ʻene fānau. ʻE, naʻa ku manatu. Ka ʻoku lahi e palopalema ai. He ko e ʻosi pē foki e foʻi tokoni ia, pea ʻikai toe ha foʻi toenga matiliolo ia ke hokohoko mai e foʻi taʻe-fiha-ngeau ko eni. Pea ʻoku lahi e maumau ia, ko e ngaahi māsima, fonu māsima ngaahi foʻi paipa. Ko e taimi ko ē ʻoku nau tuʻusi ai ko e feingaʻi ke ava. ʻE pau leva ke feingaʻi e matiliolo ia pē ko ē ʻoku maʻu ʻi Tonga. Ko hono feingaʻi ko ē foʻi fitting ko ē ke ʻalu ʻo maʻu e meʻa ʻAmelika ni mo e meʻa ʻa Tonga. Ko e fakamole lahi ʻanautolu ʻoku fai. ʻA ia ko e ʻuhinga e fakakaukau ko ē ke tāmateʻi ʻosi ʻAmelika ni kae tau ʻave pē ki Nuʻu Sila mo Fisi. Ka ko e matiliolo ko eni ʻoku ʻai mai ko ē ʻe he ʻenisinia. Ko e matiliolo lelei ia. ʻA ia ko e kalasi matiliolo ʻoku haʻu he taimi ni ʻoku meimei hangē ha faipa. ʻOku ʻikai ko ha foʻi pamu, ka ʻoku hangē ha foʻi housi. ʻA ia naʻa ku ʻosi fakaʻaongaʻi e lima tuʻa naʻe taki ko ē he tokoni ʻa Siapani ko ē naʻa ku lele lelei ai e foʻi moto mo e vai ko ē lima tuʻa he taimi ni. Ko e main line ko ia. Sai, ʻA ia ʻoku palati ʻaupito mo e matiliolo ko ia. ʻA ia ko e ʻuhinga e tupunga e fakakaukau ko ena ke tau ʻave ki meʻa. Ki Nuʻu Sila mo Fisi. Neongo pē ʻoku tau ʻiloʻi, neongo pē ʻoku tau ʻiloʻi ʻe maʻamaʻa ange ʻi ʻAmelika. ʻIo, maʻamaʻa. Ka ko e long run ʻe palopalema ki Leimātuʻa. Pea ko e ʻuhinga e foʻi fakakaukau, pea ko e siasi ko e meʻa ʻe taha ko e, naʻe kole mai pē ʻe Kutusi, ʻe ʻenisinia ko ē naʻa ne tā ʻetau mape. ʻE mahalo ʻe loloa uike ʻe taha kuo maʻu mai ʻene hanga ʻo liliu ʻa e silini ko ē foʻi price ko eni naʻa ne ʻomai. Liliu ki he paʻanga Fisi, matiliolo te liliu atu ki he paʻanga Nuʻu Sila. Pea ʻomai leva e pepa ko ia, pea te send atu leva ke hanga leva ʻo fakahoa ai. Fē pē meʻa ʻe maʻamaʻa, pea ko e meʻa ē te tau fai. Ke hangē ko e kole ko ena ki he container. Ko ia pē, mālō. Mālō. Mālō, Loka. Mālō, Loka. Mālō, Loka. Ko e tuʻu ko eni mahalo ko e, ʻoku toe ʻi ai ha taha ʻoku ke toe tokanga mai ki ha meʻa ke talanoa ki ai pe fehuʻi. Fekauʻaki mo ʻetau project vai, pe ko hoʻo talanoa mai ki heʻetau ʻakapulu, pe ʻetau kiʻi taimi ko eni. Ko fē ʻa Mōlisi ia ke lea? Mahalo kuo ʻosi. ʻO, mai ia ē, lea mai. Ngāue ia. ʻO, ʻio, lolotonga ngāue ʻa Mōlisi, mahalo. Ko eni ʻoku te u tau. Mālō atu pē ka. Ko ia. ʻIo Kennedy. Mālō atu pē ka loka. Hangē ko e meʻa ko ē naʻe fai ki ai e fakaʻamu. Te au maau, ke tau maau pē ha feituʻu ʻe taha. Neongo e tala mai ʻe toki ʻalu pē mei heni. ʻOku ou fiefia pē au te mau ʻalu pē mautolu ka loka. ʻOku ou talanoa ka feituʻu ko ē ʻe taha ki ai. ʻA toki fai hifo ʻe nautolu e meʻa kātoa. Ko e ʻuhinga pē ʻe maau ange pē ia. Pea, ka ke ko e anga pē talanoa ka ʻoku. Naʻe ko e tau kau eni ia he foʻi poloseki mahuʻinga taha kia tautolu. Ka kiate au ko e, kapau ko e fai kātoa pē kia loka mo meʻa. Ka ʻoku fai matangofua. Tuku kehe kau tama ʻi Nuʻusila mo ʻAositelēlia, ka ʻoku tokanga au ki heni. Ke toe ʻai ʻo pukepuke ʻo toki. ʻUhinga pē ʻAmelika ni ke ʻalu pē ha feituʻu ʻe taha. ʻAi mai ka ʻalu, ka ʻuhinga puke ʻi heni. Ka hangē ko loka mo meʻa ʻave pē ia ki ai tuku kehe anga Nuʻusila mo ʻAositelēlia. Ka kiate au mahuʻinga ange ia. Pea pau. Ko e ʻai ko ē ki pukepuke ia, ko e talanoa lōloa ia. Ti mo to e ka sēniti ia. Naʻe ngaohi pē ke teka. Kai, kai fakaʻaongaʻi ʻetau faitotonu. Kai, ko e anga pē ia, talanoa pē au kia au, he anga pē mamahi ʻetau. Talanoa pē au ia ki ʻAmelika ni, tuku kehe ange ʻAositelēlia mo Nuʻusila. Pāpā tau ki ai. Ko ia pē. Kae toko ako ena ʻoku sai, ke fakaikiiki mai e loka mo meʻa. Ko ia. Ka te tau muimui pē ki ai. ʻA pē ka ke. Anga pē poupou atu ki he mahuʻinga ʻetau. He ko e long run ʻoku tau fai, ke fiefia ai e kahaʻu ko ē ʻo Leimātuʻa. ʻIkai ko ha short run. Kae kehe, ko ia pē ʻo fatu. Keneti, Keneti fakamolemole ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi ʻaupito ki hoʻo fiemaʻu. Ka ko e anga pē eni e kiʻi fakakaukau fakaeau pē ia, fakamolemole ʻe Keneti. Kapau ʻe tau pehē pē kapau ke loto koe ke ʻomai e sēniti ki heni kiate kimautolu. ʻE sai pē ʻe toko niʻihi ia. Ko e meʻa pē ʻoku ou feinga au ia ke avoid ke ʻoua naʻa toe lahi hono fakafehuʻia ʻetau polokalama ʻoku fai. Naʻa fai ʻoku te hū mai taha ia ʻo tala mai. Ha meʻa ʻoku ke ui ha fakataha ʻAmelika ni ka ʻai haʻatau tauhi paʻanga pē ʻAmelika ni. Ko e anga pē ʻeku kiʻi fakatātā Keneti fakamolemole. Ka ko e meʻa eni ʻe fai. Ka ʻoku ou feinga pē ke kiʻi fakamaʻalaʻala atu kiate koe. Ko e lahi, ko ʻetau foʻi polokalama ko eni. Ko e meʻa ʻoku loto ki ai e kuini mo e nima ngāue ʻi heni. Ke tau feingaʻi ange ke siʻisiʻi ange fakafehuʻia ʻa e polokalama tautautefito ki he meʻa fakapaʻanga. Kae kehe ka ko e meʻa pē foki ia ko ē ʻoku te mou loto ki ai ko e meʻa ē te tau fai. Ko e sēniti lava pē ʻo tauhi heni. Pea lava pē ko e meʻa ko ē ʻoku mau feinga ke fai ko ē ki Nuʻusila mo Fisi. Ko ʻene maau pē foʻi meʻa ʻoku tau tā hangatonu pē ki he ʻakauni ko ē ʻo e falekoloa. Ko e ʻosi lea pē au kia Siaosi, ko e ʻosi lea kia Solo, ko e ʻosi lea kia Taueli. ʻIkai ke u loto au ke ʻalu atu e silini ʻo toe ʻalu ki ha nima ha taha. Mālō. Hangatonu pē mei he nima ʻo e tauhi paʻanga ʻo e vāhenga ki he ʻakauni ʻo e falekoloa ʻe ʻave matiliolo mei. ʻE fai kātoa mai ia ʻe Kutusi mei Tonga. Ka ko e meʻa pē naʻe fai ʻe Taʻane mo e kōmiti mei Tonga, ʻai ko ʻetau moto, mo ʻetau matiliolo kuo ʻosi angamaheni nautolu ki ai. Ko e ʻuhinga ʻoku fai atu ai e kole. He ʻikai ke tau toe fakafalala tautolu ke tā silini kia Solo, tuku ai pea toki lea Solo ʻalu ʻo totongi. Halaia. ʻIkai ke ʻi ai ha fuʻu tui pehē ʻaku. Te u fai pē lelei taha ke feingaʻi hangatonu pē sēniti mei he nima ʻo ʻIfa ki fale matiliolo. Ko ia ʻoku ʻuhinga e kole atu ʻa e kuini ke mou kātaki fakamolemole. Taki tauhi pē mo ʻene kiʻi sēniti heʻene vāhenga. Maau pē ko ʻene ʻalu atu e ʻakauni. Ko e lele ʻetau polokalama. Mālō. Mālō. Mālō, mālō Loka. Ko e kiʻi monomono atu pē, meʻa. ʻOku ou poupouʻi lahi ʻaupito ʻa e fakakaukau ʻa e kau tama Sōleki koeʻuhi ko e vete paʻanga. Pea ʻoku ou tui ʻaupito ki he meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Loka ke, ka ʻoku meʻa pē ʻa Keneti, meʻa toloi pē koniseti ia ke toki fai fakaofiofi atu pē, meʻa. Ui kapau ʻoku ʻi ai ha palopalema e meʻa. Ka ko e taha foki, ko e kiʻi fie lave atu pē ki he meʻa ʻoku naʻe lave ki ai ʻa Loka. Ka ʻomai ʻa e invoice ko ena ko e mei Fisi pe ko Nuʻusila. ʻA ia, ʻoku mahuʻinga ke tau sio ki ai. Ko e ʻuhinga ʻe kapau ʻe ʻomai ʻa e foʻi estimate ia ko ia, ʻo tau toe toloi ha ngaahi māhina, ʻe mahino ʻe toe aʻu ia ke toe mamafa. Ka ʻoku mahuʻinga ke tulituli pē ʻa e ʻū koniseti ke, ka ʻoku hoko mai pē taimi ko ia, ʻoku ngali maʻamaʻa tāpuni pē he vave taha ko ē ke tau ala fai pē ki tokoni ia. Ke fakasiʻisiʻi ai e fakamole. ʻOku tau ʻosi anga maheni pē toki ai ka ʻomai ʻa e invoice ia. ʻO toloi ha ngaahi māhina lahi. Ko e mahino ʻe toe ʻalu ia ki ʻolunga, ʻe meʻa ʻe fehālaaki ʻa e estimate ia. Ko e anga pē kiʻi tapou pē mo e poupou atu pē ki he kau tangata taki ke. ʻOku mālō atu kia Loka, ʻoku taku maama ange meʻa ʻoku ʻomai ʻe Loka, ko e anga pē ia mamahi. Ke tau muimui pē ki he meʻa ko ia. Mālō. Mālō, mālō ʻaupito, mahalo ko e Mālō Keneti. ʻIkai ke toe ʻi ai ha taha ʻe toe ʻi ai ha meʻa tokanga ki ai, ko e ngata ia ʻetau polokalama Langa Fonua he pō ni, tau toki fakataha mai pē he uike kahaʻu. ʻOku toe ʻi ai ha taha ʻe toe tokanga ki ha meʻa pea kapau ʻikai, pea tau kole muʻa kia ʻOfa Puleiku ke ne fai mai haʻatau lotu. ʻI heʻene tō mai ki loto ni. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Taʻengata ʻAfiona. ʻOku mau fiefia he taimi kotoa pē, ʻoku mau hanga atu ai ki he ʻAfiona. ʻI, ko e ngaahi fokotuʻutuʻu kotoa pē kuo fai he kau takimuʻa ʻo e project ko eni, ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingofua. Ka koeʻuhi ko ʻemau falala kakato atu ki he ʻAfiona, ko ia ai ʻoku faingofua e meʻa kotoa pē. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau hanga atu ki he ʻAfiona. Tokonia kinautolu ʻoku nau mateuteu ʻa e fatongia mamafa ko ia. ʻI ai haʻamau ikuna ʻa e fatongia ʻoku mau hanga ki ai, ʻOtua ʻoku mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. He ko e toka teuteu pē he ʻAfiona, pē kimautolu. Kau ai mo kimautolu, pea ke foki kimautolu ki he ngaahi vaʻa hala ʻoku tau maumau ha mālōlō feʻunga, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻoku hanga mai ʻa Kole kotoa ia he kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke lotoloto ʻi he ʻofa ʻia kimautolu he houa ni ʻo ʻoua hili. Kae fai pē taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō, mālō ʻaupito, mālō ʻaupito. Mālō. Poulia. Hala manga ono he ko au ē. Ko siʻete hapuhapu noa pē. ʻO tali ko au ke se ko ē. Atu. Ko au kiate koe. Piutau ke ma fetuʻutaki atu ē. Hala manga ono he ko au ē. Ko siʻete hapuhapu noa pē. ʻOfa atu kia moutolu ē. ʻO tali ko au kiate koe. ʻO tali ko au kiate koe. ʻIo. ʻOiauē, ʻoiauē. Tō noa e funga Saione. ʻA e tangata maʻu ngali mo koe. ʻI he maʻu. Yes. Long time tama tamu pē ta ō ko ē. Atu ka ko Salesi. Semo Tamaʻofa. Ke leʻo faifekau mai pē ko ia. ʻIo. Atu. ʻIo. Ko ia.